khai pi sapada ni ba nung hai song lop chei mong ba at baak ni ba song chei mong na okay cha chea dambong khnyom karana samkrat thong cha nung hai khnyom karana samkrat phai អង្គមកណាសំក្រាត់ហើយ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 អង្គ
ngày 23 tuần la tương tiền phục lục nên chỉ riêng ở chợ bông hot đại cái tiệm bồ đoàn tiền từ cất cù cha từ cất cha từ được bánh hà này cha ông con cha rồi bà xong xài nó còn đón bà mẹ tên là ban cho luôn trong cảm thì bao giờ ngày nay hay có bà miền chậm nằm ở rầm chậm mùi nó bay mất có đôi chia miền mặt tệ nằm nhà tệ tông chậm mùi nó bồn đỏ dương để thông để bồ rót khmai tiếng khăn ông ra bờ tây mình ăn một phần ba nó cứ bồn mà phải bay tola chăn nằm một con bờ rồi cả sớm mùi cứ chia bồn mùi để bong bồn bồ rót khmai trong chậm mình ăn một phần ba tế chia bồn mùi để bờ tây nó ở cha một phần sớm ra bồ rót khmai bà ở chương trình bắt đầu chúng bạn xong rồi chơi con đê đam minh chậm lại bắt đầu một đề mật vấn tách hay co giang na sọc sờ bài ở đáy đang trường đang chỉ hay là đâu làm bom ai thà là xài viên phải giật bàn đấy ta mới từ ngày con đê bà xong rồi chơi bạn này liệt đây mới gì chấm điểm tua bố sạp to hay chấm điểm tua bằng xây hồng an hay xong chấm điểm tua bằng phô nẹt tan an tung tua ที่อันออฟฟิเอเซียทีวีติดอาหารก็ส่งจิมเรียบตัวดอลอัพโอฟลาไฮลูกูจันสแมนในมิงโอซากอนจิมเรียบตัวนาวเข้าในไฮซอฟไอนูนสไตร์บาไฮตุนจิมเรียบตัวฟังได้บาไฮตุนแมนจังสแมนบาเนื้อเรื่องตบตบตาตุ้มเงี้ยมาไงกัดไงก้าวไงปีบ้าไงไวกระบาคนแทนบาอัพกูทราบบ้าง บ้าสงสัยแล้วคนเด็กคนเด็กยังไงนะบ้านมีจำนวนประมาณ100 คนมาเตะสมาคมจมวัยน้องปริมมัดขังคอมเมนต์น้องเฟซบุ๊กฟังได้ยังที่ประตอนนี้คือบ้านสมสมาคมน้องปริมมัดมันเตะมันต้องจับตามในการพิพิธสาบอกเยอะในเลือกที่นับบอลดับใบพิพิธสาจมวัยน้องเวียดมันนะยังที่ประตอนนี้คือบ้านสมจมเรียบโซ่ดับบอลอุปกรณ์ฟังได้บ้านสมจมเรียบโซ่ดับบอลวิชัยเซิงคังประเทศฝรั่งฟังได้บ้านน้องสมจมเรียบโซ่ บ้านสมจมเรียบโซ่ลูกปูสมเป็นแชมป์ปีคางสารวัตรอเมริกรอดไอซ์แลนด์พองบ้านสมจมเรียบโซ่ลูกปูบ้านนั่งไงสมจมเรียบโซ่นั้นมีสกอร์ปีการปุ่ยเชียร์พองได้บ้านนั่งไงสมจมเรียบโซ่ดอลบอลปูรัฐาธาบ้านนั่งไงสมจมเรียบโซ่บองเปรียบอันมาเปรียบอันมานั่งไงสมเปรียบอันบ้านนั่งไงสมจมเรียบโซ่ดอลมาตอนพองได้บ้านสมจมเรียบโซ่บองเฮียงศอกบ้านสมจมเรียบโซ่บองนวลใส บ้านนั่งไงส้มจับเรื่องโซ่บองใส่กอกไปไม่ใช่เนาะบองวิซาร์ในปนตันเอเกียนั่งมันดังเชี่ยสกสบายอย่างนั้นใช่บองยมส้มประดามสู้สกปรกบองพร้อมนั่งไงบ้านนั่งไงส้มโซ่ดาบองบิลินูของนายบ้านส้มจับเรื่องโซ่บองฝนเรียนมันได้กำปองแต่ตุสนาการสายบอกยังต่างอ้อนขนมเป็นนิตย์ไม่ดองนะบ้านนั่งไงจังจีประตอนนี้ชมบ้านส้มเลิกจีบริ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 บ
កហ៊ុនសែនគាត់បានចេញសារមួយណាក្នុងបណ្ដាញក្នុង Facebook របស់គាត់ណាដែលគាត់លើកតាក់ទងជាមួយនឹងគេហៅថាលោកលីសាមេតហ្នឹងហើយលោកលីសាមេតហ្នឹងហើយចឹងបងពីបង្ហាញអំពីការបដិងទៅដល់រដ្ឋធម្មនុញ្ញក្នុងការដែលឲ្យចាប់លោកលីសាមេតហ្នឹងហើយតាក់ទងជាមួយនឹងគេថាបោកលុយគេច្រើនណាហ្នឹងហើយចឹងប្រធានបទរបស់យើងហ្នឹងគឺចង់ដឹងថាតើហ៊ុនសែនទម្លាយរឿងឆោបោករបស់លោកលីសាមេតហ្នឹងដូចជាបង្ហាញអំពីអំពើពុករលួយរបស់លោកក្នុងការដឹកនាំប្រទេសមែនដែរឬអត់ពួកកាណាបង្ហាញទៅគឺឃើញដូចជាលីសាមេតហ្នឹងគាត់ទៅយកលុយអ្នកនេះសោកអ្នកនេះសោកសម្ដេចដើម្បីឡើងតំណែងនេះតំណែងនោះអញ្ចឹងទៅ
vì đôi chia ca bằng hai nơi ẩm bơ bốc ở lối mua nó không sát ban này ca đặc nòm anh ấy kia ở vậy để dân khơi nữa kìa vua đây ra xa sầm đai những đôi chỉ miên lôi lô hô đo sam sầm mơ nêu à đây sạt nữa đây là lô mua còn lăng còn sộp lôi nhưng mà đang tham bảo man thế lôi cạn đang bảo man thế mà tài khoản tha chỉ ở vay mua để dân khơi rụp hiệp bài nâng cứ chỉ rụp hiệp này ẩm bơ bốc ở lối nó không sát ban rồi bỏ lô không sai tao vì bất mẹn ăn nó về để lục Hun Sen quật bằng hai nêu khả hà thà xa bay kia đầu ăn lục Ly Samet nữa xa bỏ quật nữa để bay kia quật quật bị nên hà quật đọt sai đường nâng ấy quật ở lâu mà hay đạp ở lòng phổn chẳng nó về để quật bằng hai nêu về ní cứ dương ai bệnh chạy thà rộp bọp đất cổng cổng nâng cả đăng non bảo lục Hun Sen cứ bốc vào lùi mạng tên mà đầm nay ngay mỗi đầm bay trong bán đó là ai miên lùi bán ai ban ai cho năm nay những bạn của hay ở vây đây lúc đi xong bên đang tìa bì bộ cô là trong ban năm nay những tu này tìa nhưng mà thầm đá bọc bộ trà nằm ở miền đọc mơn miền xam sập mơn miền ú trong miền thần lùi bọc bộ bộ chia bộ rớt khá xong bây thật sầm mây lùi nâng sầm mây bán thôi trong miền thần bộ con năng bàn lùi mơn mơn nâng mà bị nà hay mơn nâng mơn mơn rí lấy bọc bộ mơn ở lá này hay bị trà nằm ở bọc bộ khá mà chỉ vượt qua đôi lối xa xa mơn là bán thế trong dây chân nghỉ dây ca bất tay mà đông ní bà chia bà rốt khai nó không bà tê tụng tâm bà tê mộng và như vậy bì bà qua rô ca nghe sức trở đất trăm trâu ca nghe miên bạc khai trăm trâu á xa xa mơn là nó cứ mình nghe những rõ bán này ở lâu nhóm thì họ không chạy đây nhớ bạc khai nhóm chìm thay dây ca cụ bà đến bạc khai trăm ta mà liên chiến mà liên hai xa mơn liên học xa mơn á hay từ rồi nè ban sam sập bên đó là rồi bán thì chỉ nấu bao nhiêu bà bán nâng chấm nai bao nhiêu cuối cùng từ nâng cua sa từ nâng chìm phía luôn đó bà chăm hay cứ hot sol này hot sol thế rồi nhưng cứ cướp ai tham mà ru hết đang vét đi trong gì tham mà ru vét đi để tàu nâng ca chấm nấu chấm nai vẫn mà chấm luôn anh ấy cứ chia vay mua để dưng chăm vào làm được ở cái bao bộ rồi mình lâu muốn nâng cách phía xa bao nhiêu nó bên để chập đám khi ông xôm bao phôn có đôi chỉ việc mình cho đúng đập nếu nhà dọc bỏ miền mũi để bằng hai nhóm bì ca đi chơi dọc bì tệ tông nên rương bỏ lúc đi xong bệnh nâng ta đó bỏ bốn bệnh mất đại công phong tất tốt nè ai bỏ bốn đăng sân đó ta dừng viên chạy chẳng nè ta lô không sang còn bỏ sai chẳng mạch mà chân xong cũng chơi nhà bỏ bốn bệnh mất cho đúng đập bằng học thị sân một nâng dịch mà nâng lực chia ở việc mình còn là một hai nhà bạn sống chẳng sống được chơi nhé sắp được học viện ตัวบ้านปอดมีนชอบบอกจุดชันการณ์ในไงตีปรำปีขายตัวละสำหรับในโจฮันเซนประเทศประสเพียกัมพูชีบ้านเจงมกตมเลียปีการณ์ในชอบบอกชันการณ์ในระบบลุกลีสเมตไฮกรูมีพร้อมแต่งสนาเตอร์รอดมันไตรกระทรวงยุติธรรมทว่าการจิมมุ่ยตัวละกาบงเกาะทรัพย์สมบัติระบบลุกลีสเมต สำหรับในโจฮันเซนกับบ้านอัมพีวินิลเอาเนรงกาจังบอกลูกลีสเมตต่างอ๋อดับเปียบันดังดอยกรมเมทวีระบบสำหรับมีนลูกกิตเตจีประเทศรองจำเปียบันดังแต่งหนุข้างกรามนี้เจียซาแต่งสร้องระบบสำหรับในโจดอยเรื่องชานเป็กไงนี้ขยมสำหรับจัดบังฮอซาแต่ตรงดอยลูกลีสเมตหากรูมีลีสเมตแต่งปลาชมวกขยมดาบบอกปลาเกลือหดหายกลอยแต่บอกปลาบ้านยกหมกจุนขยมเตียดผ่องดอยปลาเกท่าคล้วนจังโจบแต่ขยมขนมเป็นนากบ้านขนมเป็ดดาลีสเมตมันดังทาบแต่ขยมใบมกตะขังนาผ่องชั้นปีป
ញ្ចឹមខ្ញុំត្រីសុខាទៅខ្ញុំដឹងក៏ទៀមទាពីលីសាមេតប្រគល់ឲ្យសុកលេងវិញទាំងអស់ដោយពេលនោះយកលីសាមេតទៅសួរចម្លើយនិងប្រគល់ទទួលប្រាក់នៅស្នងការនគរបាលក្រុងភ្នំពេញមុននេះប្រហែលថ្ងៃខ្ញុំបានប្រាប់ទៅលីសាមេតឲ្យសងលុយទៅមួងឃីមចំនួន 230,000 ដុល្លារក្រោយមួងឃីមបញ្ជូនសារជាវីដេអូមកខ្ញុំអមដោយសារសម្លេងឆ្លងឆ្លើយគ្នាបានសងរួចហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំទទួលវីដេអូពីលោកកនសុកាយអភិបាលក្រុងអរិយខ្សាត់ថាលីសាមេតបានយកប្រាក់ពីគាត់ចំនួន 300,000 ដុល្លារដើម្បីរត់ការបានតំណែងជាអភិបាលក្រុង
ក្នុងមុខដំណែងជារដ្ឋមន្ត្រីប្រាំមួយឆ្នាំជានាយករដ្ឋមន្ត្រីសាមសិបប្រាំបីឆ្នាំខ្ញុំមិនអ្នកទាំងស៊ីវិលនិងកងកម្លាំងប្រដាប់អាវុធខ្ញុំមិនដែលទទួលយកអន្តរាគមន៍ពីនរណានោះឡើយមិនថាតាមការស្នើសុំឬតាមសំណុកណាមួយនោះឡើយផ្ទុយទៅវិញមន្ត្រីមួយចំនួនទទួលបានការតែងតាំងហើយទទួលបានការជួយពីខ្ញុំថែមទៀតដើម្បីឲ្យពួកគាត់មានមធ្យោបាយធ្វើការ ករណីលីសាមេតអាចនៅមានមនុស្សច្រើនទៀតដែលចាញ់បោកគាត់ក្រោមរូបភាពយកឈ្មោះខ្ញុំទៅប្រើដើម្បីជម្រះបញ្ជីមួយនេះតាមរបៀបពន្លត់ភ្លើងជាជាងអង្គុយបបផ្សែងខ្ញុំសូមស្នើមួយរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងយុតិធធ្វើការជាមួយតុលាការដើម្បីចេញដីកាការពារទ្រព្យសម្បត្តិលីសាមេតដើម្បីទុកសងដល់អ្នកចាញ់បោកលីសាមេតពីរអ្នកចាញ់បោកលីសាមេតទាំងអស់ដាក់ពាក្យប្តឹងឬទាមទារសំណងទៅកាន់មេធាវីសម្ដេចដេជោ 3 ឯកឧត្តមគីតិករៀបចំមេធាវីសម្ដេចតេជោចាំទទួលពាក្យបណ្ដឹងនិងធ្វើការសម្រុបសម្រួលលើរឿងដែលអាចសម្រុបសម្រួលបានចំពោះរឿងមិនអាចសម្រុបសម្រួលបានត្រូវប្តឹងទៅតុលាការចាត់ការតាមច្បាប់ 4 ស្នើសុំសមត្ថកិច្ចតាមខ្លមឺលីសាមិតកុំឲ្យរត់ចេញផុតពីសំណាញ់ច្បាប់ បានក្រោយទទួលបានព័ត៌មានឆបោកជាច្រើនករណីនៅថ្ងៃទី7ខែតុលាសម្តេចតេជោហ៊ុនសែនប្រធានព្រឹទ្ធសភាកម្ពុជាបានចេញមកទម្លាយពីករណីឆបោកច្រើនករណីបាទសូមថ្លែងអំណរគុណហ្នឹងហើយតកតងនឹងអ្វីដែលយើងបានស្ដាប់ទាំងអស់គ្នាគឺលោកលីសាមេតហ្នឹងគឺឆបោក អ្នកដែលមានទូតនទីហ្នឹងថាប្រគល់នឹងបានទូតនទីតំណែងថ្មីហ្នឹងដល់ឲ្យជាទឹកប្រាក់ហើយមិនធម្មតាដូចជាច្រើនណាស់រហូតដល់10លានហ្នឹង10លានដុល្លារហ្នឹងមិនធម្មតាជាអ្វីដែលយើងឃើញអ្នកគ្នាបងប្អូនអញ្ចឹងតកតងជាមួយនឹងការដែលសារបៃតងនេះដែលលោកហ៊ុនសែនគាត់សរសេរនៅក្នុង Facebook របស់គាត់បានបង្ហាញអំពីការល្បិចឆបោករបស់លោកលីសាមេតហ្នឹងគឺឲ្យបញ្ជាទៅដល់ រដ្ឋធម្មនុញ្ញហ្នឹងគឺបង្អកទ្រព្យសម្បត្តិលោកលីសាមេតទៀតនេះជាអ្វីដែលយើងឃើញការបង្ហាញទៅឲ្យមហាជនឃើញនេះសអបញ្ជាក់អំពីរបៀបនៃការដឹកនាំរបស់លោកហ៊ុនសែនថាវាអាចនៅក្នុងលក្ខខណ្ឌនៃអង្គភាពពុករលួយមួយយ៉ាងខ្លួនគាត់អ្វីដែលយើងឃើញពួកការសោកប៉ាន់ដើម្បីបានតំណែងទូតនទីនេះជាអ្វីដែលយើងឃើញហើយអានេះបុគ្គលលីសាមេតមួយនៅមានបុគ្គលជាច្រើនអ្នកទៀតក្នុងជួររដ្ឋាភិបាលហ្នឹងដែល ចង់បានតំណែងក្នុងទូរនទីនេះខ្ញុំខ្ញុំសូមចូលរួមបន្តិចចាស់តកតងជាមួយនឹងមិនថានៅក្នុងនឹងទេសំបីតតំណែងជាគ្រូបង្រៀនតំណែងជានៅក្នុងក្រសួងអប់រំយុវជននិងកីឡាដូចជាតំណែងអធិការកិច្ចឯមិនមួយចំនួនណាគ្រូឧត្តមសិក្សាឬក៏គ្រូគេហៅថាគ្រូទុតិយភូមិណាគ្រូដែលបង្រៀនថ្នាក់ទី11 12ឬក៏គ្រូបមតីគ្រូបឋមក៏ដោយ ក៏នៅតែមានអំពើពុករលួយចឹងដែរខ្ញុំនិយាយចឹងបងឥឡូវហូតដល់មានអ្នកខ្លះហ្នឹងគេតេមកខ្ញុំសួរលោកគ្រូឥឡូវចង់ជាប់គ្រូបាត់ថំមិនបាច់ទៅប្រឡងទេគេយកប្រមាណលោកគ្រូរហូតដល់មានគេសួរមកខ្ញុំហ្នឹងឲ្យខ្ញុំរកអ្នកដែលចង់ធ្វើគ្រូហើយដឹងតំណែងមួយគ្រូហ្នឹងនៅបានគ្រូបាត់ថំហ្នឹងប្រមាណទេ 5,000 ដុល្លារតំណែងគ្រូបឋម5,000 ដុល្លារគួរសមដែរណាបងប្អូនចំពោះអ្នកស្រីក្រីក្រឬក៏អ្នកស្រែចំការលក់ដីស្រែអស់ណាដើម្បីបានលុយណាអញ្ចឹងមានន័យថាគាត់ត្រូវយកលុយ5,000 ដុល្លារដើម្បីយកទៅឲ្យគេដើម្បីបានតំណែងជាគ្រូបង្រៀននេះជាអ្វីមួយនឹងបាច់ទៅប្រឡងទេឬក៏ទៅប្រឡងទៅសេតែឈ្មោះទៅគេឲ្យយើងជាប់អញ្ចឹងមានថាអានេះមួយជារូបភាពនៃអំពើពុករលួយហើយខ្ញុំរឿងនឹងជាក់ស្ដែងបាទរឿងជាក់ស្ដែងតែម្ដងឥឡ
chẳng miễn là với để cho bạn vì sao nó không vị trí chỉ việc không bằng điện thì cứ đăng chậm đăng than nẹt đây kì rồi lôi nâng kịp đào bỏ miệng ở dương mấy hay dương từ rồi nẹt đây kì chẳng vô lôi từ sọc bàn nâng mấy khi nhóm mình phơi thế rương nó ở nâng cứ khi nhóm mình phơi này ai chẳng prap khi nhóm plom từ chị hàng chơi tàu chênh hàng sđam rồi gặp plom hàng sđam đâu hàng chơi nhóm mình phơi thế bộ rương nó ở đây cả nhà nhóm châu rúm cứ khi nhóm châu rúm prap rất âm phơi bộ lôi chậm môi nâng bộ ở lâu nó ở kia chẳng nhóm mình phơi thế bạn thấy khi mang đăng phổ mình đăng phổ đấy sao mấy nhà đăng phong thì chị em xuyên thấy khi ông bà lấy cho hàng xanh tử thì mình đã khá là phong hàng xanh bà lấy cho xuyên trong trong mắt phơ đăng phơ lử chúng ta
ខ្ញុំមិនទទួលយកអ្វីដែលជាការសន្យារបស់អ្នកថារោឲ្យអ្នកអូសេចក្តីកុំខ្ញុំប្រមាណ10%មក 20%ខ្ញុំថាខ្ញុំអត់ទេណាស់នេះជាអ្វីដែលយើងឃើញហ្នឹងគឺសូមអប់រំមួយអញ្ចឹងលើដូចលោកលីសាមេតហ្នឹងនេះជាអ្វីដែលយើងឃើញអញ្ចឹងមានថារបបដឹកនាំបច្ចុប្បន្នក្រោមដឹកការដឹកនាំរបស់សកលហ៊ុនគឺ លុយក្រោមតុកគឺច្រើនមែនទេណាអ្វីដែលយើងឃើញគេការបង្ហាញនេះដូចជាការទម្លាយរឿងអំពើពុករលួយនៅក្នុងជួររដ្ឋាភិបាលក្រោមការដឹកនាំរបស់តកូលហ៊ុនអញ្ចឹងនេះជាអ្វីដែលយើងឃើញហ្នឹងអញ្ចឹងមិនណៃហើយយកលុយទៅសោះយើងគ្រាន់តែឃើញប៉ុណ្ណេះបានហើយក្រោមការដឹកនាំរបស់លោកហ៊ុនម៉ាណែតនេះដែលឡើងតាមជើងខោអូវរបស់លោកហ៊ុនសែននេះយើងមើលក្នុងជួររដ្ឋាភិបាលគណៈប្រតិភូឬក៏គណៈរដ្ឋមន្ត្រីរបស់លោកហ៊ុនម៉ា
nâng dương nâng tập nâng mana xua tập bùa nâng trong man nằm này nâng hay nằm này nâng sất tờ vô lôi tập đô bàn bàn nằm này anh nâng nâng ấy cứ chiều vậy là dương khơi nữa thì thấy chẳng còn là tài tăng rót anh nụ rót để khan tika a sai kia xong cứ miên than lôi anh vô lôi tập xong tới man nằm này nâng ấy chẳng miên than cầm cá đặt non vào lô con mình này nia cứ ba thông dương khơi nâng cứ lôi lô con mình này để tập tua bàn phi nằm này để bùa lục để tổ sốc ban nó cứ mình tích đi mình tích tê tràn nè bây giờ vậy để dân khơi chẳng mình than lôi cầm tóc rồi bọt tóc hôn kiểm xe cứ hôn mà này đi tay mà đón cứ khăng mình than là vậy để dân khơi bà hà lâu xôm chun là chậm nói muốn đi tàu bong xây không an là mấy miền chậm nằm ở rầm chạy đầu nâng tá rồi bọt đặc nom rồi tóc hôn bất chỉ miến rương ẩm bơ bọt lôi nó cầm tóc này hay là thay được tay được ấy khăng phần na bằng là tẹt tông bởi những hay cả đây bằng hai lô con sai bằng hai xa bay kia nó cứ quật trong bằng hai tàu bằng hai chun ở cái đắng này anh đôi chỉ liên liên hai rồi cái hai ta hai pu ở cái chắc chắc lại đắng ở đắng mà pi ẩm bơ tức là đất bằng mình tay luôn anh có đôi chỉ mình tay nhập xem chết cái vô mục để vô chung mua con sai thật phớ đấy nè còn mình chia con sai nè hãy tôi snap ở mà nè bài mình snap ấy đừng ngó bài chắc mình ha mình tray mà chấm nuôn rồi còn nè à chợ à chay mà chấm nuôn nó không rồi bóp nó non bao lâu hôn mà này nó cứ vô bị hôn sai tập ra mà chỉ biết say nè à nè mui để chê con đê đang cầm riem con đê đang nhom đang đang ăn đang à na là nay đang cứ nhom đang đang ăn sao thế nè anh sắm lại bị chia nè ăn bán nè tôi chấp ở đây là bàn phần anh là đò miền lôi mà anh tôi chấp bạp thì tăng ai tiệt lỡ hốt đó cái xua thạ đặc nòm nhóm bạp nhóm bạp còn đến thấy nhóm bạp vô sầm lên xa nó nhà còn đến tiệt tha trong trong ta thạ đặc nòm hoặc là bạp chỉ chuẩn kỳ kết dạng nà đầm bấy chập ở đây ở ban hãy nòm bạp tăng cả lại thì tăng bạp tăng ai tăng ở mong ta thạ đặc nòm trong rồi cùng chẳng ngớ cái xua sầm đua nó thạ đặc nòm cái đấy trong rồi mình chẳng hay xa sầm lên nhóm bạp nhà còn đến bờ sạp tiệt thì nếu chỉ ở vậy mua để dân khơi ta cần nặng bạn phải chơi chân cứ bột tụ bột nè cứ miên thả ấy nó miên lôi ai trong pra anh này miên lôi bạn anh tật phơ chắc buồn nó mà pra tờ tê cứ buồn nó tao thì trong vậy chẳng nếu chỉ ở vậy mua để dân khơi gọi đúng phim tình tôi chứ tại tôi mua còn đây nó bằng xa mà khi nhóm đang thay về về ao lôi mà má nói vì nó phải đào đập được cả lại cô đây luôn rồi làm bấy trong rồi chạm cứ xua ta ao vì mà man thì là ngày xua với ao mà năng anh chiều quay để dừng khởi chơi bóng bóng bình mất á anh ấy rương bứt tại mặt đong hay xa thầm lên những bóng bóng trong là sẽ đập của bạn này nhóm đừng chạy chun là bóng bóng sẽ đập nó về một tay trên đi phần tay nhóm sống trong cảm thấy chọc của người ta khi sầm lên mua để dừng khởi thà vì về hai thì thấy đấy sầm đập quần đệt trong cả để phụ khoản nữa để trang chặt quần đệt như chiều quay để dừng khởi được ọc này đó lâu sống chun tao bóng không an thì chết tại tông nó chụp nạp ở rầm bỏ bóng tại tông thì nó bọt bỏ dương แต่ตรงนั้นลูกคนสั่นบาดตรงรบใช่บ่จ้าจ้าแล้วสมสมฤทธิ์สัวโอนตัวสมปีมาดองเตี้ยจ้าบ้านนั่นคือจ้าเปียกฟอนจ้าเปียกฟอนนังกาตุ่มเลียจ้านังกาบังฮอเฟซบุ๊กบ่เดี๋ยวเราจะไตรคนสั่นจ้านี่บาสันแต่บาสันแต่บอกบาสันแต่ยื่นมือมาทางคนสั่นปะฮอ จากการลูกองยาลีสมัยนี้นี่คือเรื่องยุติธรรมจ้าคือเรื่องมวยดังคนสันเป็นยุติธรรมในขนมปังกัมพูชีจ้าแต่ตามเทปปัด
របស់ គណៈ បព្វ ជា ជន និង របស់ តកូល ហ៊ុន ចា តាម ពិត ទៅ គឺ តកូល ហ៊ុន និង រដ្ឋាភិបាល របស់ ភ្នំ ពេញ ចា យក ប្រទេស កម្ពុជា ទាំង មូល នេះ ផលិត ជា ក្រុម ហ៊ុន ឆ បោក នឹង រួច បាត់ ទៅ ហើយ ចា មិន មែន តែ បោក ប្រជា ពលរដ្ឋ តែ លោក លី សមេត នឹង ទេ ចា គឺ តកូល ហ៊ុន នឹង គឺ បោក ប្រាស់ ជាង គេ ត ជាង គេ ទៅ ទៀត ចា អញ្ចឹង យើងគិត មើល ថា ការ ចាប់ លោក ថច្ចិថា ចោត ប្រកាន់ ពី លោក ថច្ចិថា បោក ទំនុក ចិត្ត ចា ជាង 20,000 ដុល្លារ យើងគិត មើល ទៅ ប៉ុណ្ណឹង ចាប់ លោក ថច្ចិថា ដាក់ ពន្ធ នាគារ ក៏ ទូរស័ព្ទ ថា មិន ទាន់ នឹង លែង ផង ហើយ រហូត ដល់ ប្រជា ពលរដ្ឋ ខ្មែរ ធនា សង ជំនួស ក៏ មិន លែង ទៀត ចា នេះ ជា ការ ចាប់ ប្រកាន់ ចា បើ យើង លើក ហេតុ ផល ពី លោក លី សមេត វិញ ចា រឿង ដែល លោក លី សមេត បោក ប្រាស់ ប្រជា ពលរដ្ឋ នេះ មិន មែន ទើប នឹង ថ្មី ថ្មី នេះ ទេ ចា បើ និយាយ តាម ច្បាប់ វិញ គឺ ហ៊ុន សែន បាន នេះ តាំង ពី ឆ្នាំ 2020 មក ទល់ សប្តាហ៍ ថ្ងៃ នេះ 2024 22 មាន បោក ដល់ រហូត ដល់ សុក លេង នោះ 10 លាន ដុល្លារ ចា លាន ណា មិន មែន ធម្មតា 10 លាន ដុល្លារ ចា លោក មួង ឃឹម នឹង 23 ដុល្លារ 23,000 ដុល្លារ ហើយ មាន អ្នក ផ្សេង ផ្សេង ទៀត ហើយ ដល់ ពេល ឥឡូវ នេះ មាន ធនា មុខ តំណែង អភិបាល ខេត្ត ស្រុក អរិយ សាច ខ្លាយ ទៅ ជា ធ្វើ បាន ធ្វើ ជា អភិបាល ក្រុង អី ហើយ នៅ ផ្សេង ផ្សេង ទៀត ជា ការ បោក ប្រាស់ ចា អញ្ចឹង ដោយ ហ៊ុន ម៉ាណែត និយាយ អញ្ចឹង ថា ចាំ មេ មាន ដើម្បី ទុក ឲ្យ ពង ចា ទុក ឲ្យ ពង រាល់ អង្គការ ទាំង អស់ ដែល នៅ ក្នុង ប្រទេស កម្ពុជា សត្វ តែ ជា មេ មាន សម្រាប់ ពង ចិញ្ចឹម តកូល ហ៊ុន និង ចិញ្ចឹម រដ្ឋាភិបាល គណៈ បព្វ ជា ជន ទាំង អស់ ចា បញ្ហា រំលាយ លោក រឿង លោក លី សមេត បោក ប្រជា ពលរដ្ឋ នេះ មិន មែន ជា រឿង អី ដែល គួរ ឲ្យ ភ្ញាក់ ផ្អើល ទេ ចា តាម ការ សង្កេត របស់ ខ្ញុំ ដែល ខ្ញុំ ធ្លាប់ ជួប ផ្ទាល់ ដែល គណៈ បព្វ ជា ជន ធ្វើ ស៊ី ដូច ជា នៅ ក្នុង ពន្ធ នាគារ យាយ បូរី អី ហើយ នឹង បងស្រី ហួង ចា ដែល ជា ប្អូន ថ្លៃ សុន ចន្ទុល អី ហើយ ប្អូន ចា ជា ប្អូន បង្កើត ជា ឪពុក បង្កើត លោក អង្គញា អី ខៅ ណា ជា ម្ដាយ ជា ឪពុក ក្មេក ចា សត្វ តែ ជា គណៈ បព្វ ជា ជន ហើយ ត្រូវ គេ ធ្វើ ស៊ី ដើម្បី យក ទ្រព្យ សម្បត្តិ ចា អង្គ បង្ក ទ្រព្យ សម្បត្តិ យក ទៅ ចិញ្ចឹម គណៈ បព្វ ជា ជន ចា អញ្ចឹង ជា ច្រើន ចា នេះ ជា រឿង មួយ ដែល មិន មែន ជា រឿង ចម្លែក ដូច ខ្ញុំ ប្រាប់ ខ្ញុំ បាន ប្រាប់ ទៅ ជា ពលរដ្ឋ នៅ ក្នុង ប្រទេស និង ក្រៅ ប្រទេស ខ្ញុំ បាន ឡាយ ខ្ញុំ តែង តែ និយាយ ចា ថ្ងៃ ក្រោយ ចា ថ្ងៃ ក្រោយ ដែល ពេលដែល អង្គការ នោះ អស់ ផល ប្រយោជន៍ ចា ចម្រាញ់ ចា ចម្រាញ់ លែង មាន អី ដែល មន កាន់ តែ ចាស់ ទៅ អត់ មាន អី ស្ពង និង ទ្រព្យ សម្បត្តិ ចុង ក្រោយ មិន អាច សេស សល់ អី បាន ទេ មិន ត្រឹម តែ អស់ ទ្រព្យ សម្បត្តិ ចុង ក្រោយ នឹង ក្តេច នៅ ក្នុង គុក ទាំង ពូជ អស់ មួយ ជីវិត ថែម ទៀត ចា ចា លោក លី សមេត នេះ ណា ចា ជា គេ ហៅ ថា គ្រូ មៀ ក្រោយ ពី ប្រិយភាព របស់ លោក ហ៊ុន សែន ធ្លាក់ ចុះ ចា ហ៊ុន សែន តកូល ហ៊ុន ធ្លាក់ ចុះ មាន លោក លី សមេត នេះ ហើយ ដែល អ្នក ប្រកាស ឲ្យ ប្រ ជើង ឲ្យ យក អា ភាព ទុះ ទាយ របស់ គាត់ ចា យក ទៅ ទុះ ទាយ ថា តកូល ហ៊ុន នឹង ជា តកូល អ្នក មាន បុណ្យ ចា រហូត ដល់ លើក គតិ បណ្ឌិត បុណ្យ តនី ហ៊ុន សែន ថា ជា មិន មេត្តា ទេ ចា មិន មេត្តា ពិភព លោក ឲ្យ មេត្តា អ្នក មាន បុណ្យ នេះ គឺ 3 ដា អ្នក ពិភព លោក ចា 3 ដា អ្នក មាន បុណ្យ តាម ទៀត ចា ចា គាត់ និយាយ គាត់ លើក ទុក ផង គឺ លើក តម្កើង តកូន ហ៊ុន ចា ហើយ រឿង បង្ក ទ្រព្យ សម្បត្តិ លោក លី សមេត នេះ ឃើញ ថា នៅ ថ្ងៃ ទី 7 នៅ ថ្ងៃ ទី 6 ទី 7 ទី 8 នេះ គឺ ខាង អង្គការ សហ ប្រជា ជាតិ UN ចា បាន អញ្ជើញ អ្នក មីង មី ស្មូ សុខួរ ដែល តំណាង ឲ្យ អ្នក លក្ខិ វិជា ធិបតី និង លោក ម្ចាស់ លួន សវ៉ាត់ ហើយ នឹង ក៏ អញ្ជើញ ចា មន្ត្រី នៅ ក្នុង រដ្ឋាភិបាល ទៅ ជំនួប ប្រជុំ នៅ ប្រទេស ស្វីស ចា នៅ ប្រទេស ស្វីស ផង ដែរ អញ្ចឹង ហើយ ចា ទើប ការ រំលោភ បំពាន សិទ្ធិ មនុស្ស ចា ការ រំលោភ បំពាន សិទ្ធិ មនុស្ស នេះ គឺ អ្នកនាំពាក្យ ចា អ្នកនាំពាក្យ
vị một tập bốn quạt bàn lần chắc ba đại quạt bàn và sửa cũng kết hai hôn sai nó thằng anh đi tái khu chân phật tạc cam chà và ca ở phi ẩm phơ phục ở lui là bỏ lục ốc nhà nè ốc nhà chà Ly Samet nâng đạp bay bằng hàn ta ta đo lo nạ đo chiếc nâng on ta chiếc ai khơi thà hôn sai bẩm bật ông phơ phục ở lui nâng chặt ca chà chặt ca ẩm phơ phục ở lui nâng bằng đá bằng đá hai mình dốc chùm nốt si chùm nốt sốc tăng phi ốc nhà nà tê chà nâng nâng chỉ ca phục phòng nê chỉ ca chạc là khao sầm tay chà hay nâng ai dương mầm bạch trăm kết cụ ấy chai bên chai tê chà nê lập bạch bó lục hôn xài chà đà là phá hành ai chì phổ rộn dương sọc chất hôm ai kết phí riêng si ở vi hay phụ dương đang chưa chạy từ lơ khá kết cụ đó còn đang kết phí riêng sất mà nụ hay kết phí riêng ca chọc bóng là một tế cảm chìa nâng chà ọc phân chán chà ca chọc bóng là một tế cảm chìa nâng cứ miền chán to tật tiếp tật tàn tật thạ bàn môi môi nâng cứ riêng chom chọc bóng cực chà cực tật thạ bàn mà tha màn trây riêng ca tật thạ bàn tài hiên phở lịch sau bây giờ tật thạ bàn phở phụ tật sát sát nâng cứ miền ca chọc bóng đây chà ao tật thạ quan tro nâng nè khang quan tro cái nạp bạc chi chun chả công tha của song công tha lục song công tha đặt song ấy nè từ miền ca sốt pan ở ban thôi chi chỉ kia ở ban thôi chi pre mà ha rư môi có ở ban sạ ban dục ấy nơ tam vót nè môi nè môi nâng từ miền ca cho bọc chi bàn to bàn to cướp sát bàn nâng tam đầu chả ở miền anh phụ ở phía ao thì chả ở phần chả bà xong thầy nói con nó bỏ mình tên tôi nó gặp vậy để bỏ lực lắm mình thấy nó thả bàn bỏ lục con sáng có đôi chì trong cả đặc nó to bỏ lục con bằng này bà chạy bọn này cứ mình thấy à cả cho bảo nó cứ trả mình tên hay cả cho bảo nó cứ chìa bơ bốc lùi muối không hạ thả không lấy muối cứ đôi lục con bằng này còn bàn lực anh chăm món nữa chăm món tục dục bồn khi mình đang thả xong đây bỏ lục con bằng này chìa mê đặc nó rồi việc nào thế hay bị chấm món tóc dục bông nắng đảo lùi kia tầm khang khang tầm đông tầm đông hay mọi chỗ xì bông món đong buồn đong buồn đang tham bệnh thế quát mình vô là rầm pi chôn rồng cua chăng ca mình vô là rầm pi chôn rồng cua thu ao ca vì để cháy bọc quát cứ mình bàn lỏ hay tầm tật phù mấy bạn xem giấy bài này phù tại sao ca vì để cháy quát mình thọ bắt băng thọ mình thọ khan đó nè nó bây để quát giấy bài này cứ bị bắt po nó bị chia bớt khmai chả nè đây mình sốc chất đây mình pin chất đang review bọc quát ấy khan ai quát thôi bài này cứ bật chia bài phim bọc quát việc khan tại sau tới mình tâm đặt sau ấy vì up out đó là mê đặt nuông mà bật tê đặt mua không thì bản đa bật tê ở rộng vì khmer đó là rộng khmer đó là bản đa bật tê nó lơ bị phục lộ cái sau chấm ó nữa mà nó để miền tốn vì mình tự cắt tốn vì tự chia thay là xa bay bay chun chun rồng kêu tiếng đó chôn để bao kê thế nó vì nó thay là sao nó bảy bảy cái na na chậm tục ở thông rồi bây giờ po mà cặp ấy vậy này nó chỉ vậy để dương khởi thấy không là bom đang nằm đồ con mà này để quạt phơi rồi ngay cứ quạt chậm mòn tục vô po cứ chẳng chậm mình tray đang ăn nó thông thoát tục vô po từ lại ai quạt làm bấy quạt vô po nó từ ngao vô po nó từ tục prapra nó về khang bốc tiền như vậy vậy để dân khởi hay mớ ra chân na ra chân na sầm pon này các đắc nom không khabal cả thằng khabal chùa đi ra tham bị bàn bọc quát cứ khabal thông chiến khlo nên cứ trả nè còn là sinh nhai mặt đó mình chồ đập sạt lắc ấy còn là anh ra lịch khát thì ca tam có xuống tham ban môi môi còn là sinh nhai đó là giật nghe giật ai giật đập mà nên như vậy để dân khởi chẳng xong không ai và thế tôi tại ai chỗ ban thì chiều vậy để dân khơi được ở đi mà lâu chồng nào làm con đền tạ tông nâng ở vây để chiều bơm bụng lùi nên con đền bơ khơi nhờ lâu con sai đôi chiều bằng hai nhỏ cái khơi nha trong cả đang ngon bỏ quạt nâng cứ bằng hai nhỏ pi ẩm bơm bụng lùi căn đặc không mình đến hết khăn thì hay mình tính không mà nã nữa lối mới còn đây cha na mới lối đập lên là ta bật chia bờ đòn mui rư mặc crom mà trong rồi lối ban mà lên đập lên là đấy là bay sọc ban kia đập bay tầm này chứ miền tha này ai vô lối đập lên là làm bay sọc ban tầm này nhưng hay nhưng số tầm này nhưng prak hai mà mang
mình nên thân anh chấm bát chia rồi chấm nấu bàn lơ đắp lên đó là tiếc mẹ mẹ là bằng phòng trà nào mà nè anh cho lơ đắp lên đó là nó bây giờ sốt ban năm nay mùi chắc mình nên thân anh chấm bát chia pra ẩm bơ bốc lúa đắp bây ban năm nay tôi là tí nước từ thưa từ do rồi mình thêm đắp bây chấm nến chứ đấy chắc mình nên thân năm nay cái này nhà anh từ sốt lơ đắp lên đó là nó nghe mình nên thân này anh rồi lơ ban lơ đắp lên đó là tiếc ban này hình hình bật thôi do đắp lên đó là nó chấm nay hay bờ sân chia mình chậm nén thế này anh vô mình vô lên đọc đi nó chậm nay thế chắc mình ha anh ấy cứ chia đầm nén tôi là tí để này anh đâu biết ai cho đâu đây đây bọc ra rồi rồi đây vị thì làm xe biết đầm bay ban lôi ở khu chúng nó đọc đi nó là nên chia vậy để dễ khởi ở lớp bóng bông cha na thế vô lên đọc đi nó là từ sau cái làm bay lang đầm nén hay con đang coi đầm nén nó phải khai mãn phải khai mình ban tình tình những hay cá là mang đọc đi nó là dương cha na phần này này vì ai vô tới vô một lồng mọt lần này nó vô từ thưa ai chỉ một cam khóc bắp đời bạc na muối đầm bay bỏ mồ lùi ở bàn lơ đập liền là ni chia vậy để dương khởi lâu mà xong trong nào bao lâu còn đến mà xong cũng chết mà giờ phan khi nhau cả na tôm bỏ mọt ăn cái này mắc cả bà thầy là nước thầy đã cứu bà ăn tôm cứu bà nhà tận địa số cùng ngoài bằng phun để tăng tăng số số e sẽ ra thì anh vi anh sẽ tivi dài trên thì trong khoảng còn học tiền về chỉ tu tao hay về chỉ cao phát thanh âm phu âm bơ ca phục rồi lùi nắng về mình men trăm miền trăm nặng cao mẹ tăng bị nặng lơ mà lại lúc âm bơ ca phục lùi nó không bật tay cam bật chia nên về phục rồi lùi khang cho phần đất hạ lịch bật tay nát có về miền ca phục rồi lùi đấy bật đấy về khang một con tả lá ca cái nó phải ảnh liền về lên đặt kho nó bật tay cam bật chia rồi và tu mình tao nấu bước tấp nâu có việc bảo này ba mặt nạ lơ mình không có lối ạc nạ trong có việc mê ca phục lối tôi chỉ rương rương mình trai ạ đó mà nhà nó không có tay cầm phải chiến không bị miệng tràn mà hai có một tay vì mê mình trai khác ông nhà khác thì đó và đấy ông nhà khác có việc mê ca phục lối ông bớ phát triển cơ thiện tệ tôi chỉ mua nên Ly Samet mình tăng chìa miên sở nhà phát chân mau phi phục nà đây của bản đất Ly Samet nâng lục ly sa mê nó mẹn bật tế vì miên ca phục rồi lùi bóng ôn đang khơi cái sưu trầy ấy và bóng ôn đang khơi cái sưu trầy ấy cái sưu trầy khi trâu ca do nuôi tạ đào thế này bó ca na đã áp do nuôi tạ đào năng trầy năng vẹt xin sưu tế chân giang nam anh đó vì miên tạ hôn sai nè đã bị chia lục ly sa mê bàn và sai lục ly sa mê kê hà tham mà nu miên tếp tỏ sóc nông bản tích nó cao vô hà xa xa đàm bây bao trách và chia phở rốt ai được tôn trò đàm bây rốt lùi cạn năng phở mô đàm bây dốt lùi được ăn sốc chùm lùi sốc phán chì mùi nâng nặng lỡ đàm bây bán tay tăng luôn nghĩa khát sát đo dòng đại không ta chỉ nghĩa ốc nhà không có bắt đấy lùi được ăn sát tờ lùi bao trách phí phí chì rốt sát tờ lùi bao trách phí phí chì rốt mình miễn ra mà ẩm bơ ca phục rồi lùi nước nông bờ tây cam chia bằng ôn đang ra phục rồi lùi bình tức bình ti và nước nông bờ tây cam chia phục rồi lùi mình men pra ta sầm rắm nhận miền nam ngay chứ mà chấm núi chơi đô pra pra cương nhiên khả năng có bị tẹt tông chấm núi bơ ca phục rồi lùi chấm cua chấm núi đây sầm nốt sâu pan đang có miền ca ẩm bơ rồi lùi đây nó có hai cặp phục rồi lùi này còn đây nó phục rồi lùi nước nông bờ tây cam chia bao nhiêu nghe nát đây chỉ là phục rồi lùi phần phần đó ăn nát lơ mò bên ngay và ác na lơ bị phục lối ác na cầm bị phục lối biết tiếp tới chỉ nhận bao sầm ác đã mẹ na cái bao cầm năng lơ cái mẹ cái bao bị lơ cho mà cầm chân giang nam mấy bà chân sầm ác mình tới phục lối ốc nhà phục lối ốc nhà cho bao bao bị ác na lơ mà tôi bị cho bao tôi dựng bao tiếc chứ à tôi dựng bao tiếc chứ biết mấy cái khóc nè à riêng sắp phục lối được nó mình tới cam mình chia được bao nhiêu nó bị cho đặt lại định với mình mình trong đó mình tới đi sầm ác cái lục ly sa mê đó nghe miên cướp sờ to miên cướp thả ban miên cướp nập nông cửa xuồng khi chúng ta chia tay ta nét với cái ta nghe nập nông cửa xuồng cà phê chia nập nông mục ta là đẹp bành anh ấy xem tôi mới chia luôn này chứ cà phê còn đập ram rồi đó phê còn đập vậy khi chúng ta chia tay ta nét với cái ta nghe nập nông cửa xuồng cà phê chia đang là có phần tai nập nông cửa xuồng cà phê chia nó mục ta là đẹp bành mà muốn chia score thì cũng vậy nhé bây giờ anh score ก็ก็ญาติมาดังให้ญาติมาดังเกียรติไปเด้อจิตสาสนังดอกปีได้จบมีปลายเนี่ยบ่าบ่าวๆนะท่านมันไตรดาปะพวกพวกลุยในพระมเตกามชีวิตมีจรัสนะบ่าก็ปันไต
nhóm chạp ở rộng này bong trái của Hồng An còn được mong ấy cái dốc cái chạm mê mân là bây giờ rồi vì trao ạ mình trái ạ đâm ông nhà tầng ốc nó không bởi tế cam ở chiến cứ trâu trở cô hôn sai chậm cả nát đang chỉ chậm hai mê mân ta ốc con hai cái lên trao cài tiếp theo tôi chỉ bong con chậm cô chậm của bây nha tại chăm côn là tại côn tràn mà kỷ lục mê côn nên chắc à mình đất mình trai à đam ốc nhà nó không bật tay cam bật chia nè ta kê đi du ra mình trai kê chăm mà mưa ta ở tâm lái vì chặt đam thứ gì và đây là hai ta chặt đam thứ gì tiệt mai mới hai ta phía gì phía và ở đây trai trai đá si côn còn ai à lâu hôn sáng chặt đam si à cho à trái mà phía nơi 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 cao mà qua được qua đó ngay phía xa xong ai tụi bay lô không phân lạc băng ăn cả băng cam bất chẳng hả có mình ai dạng băng băng này tiếp nay tiếp để chia tiếp được bằng bóng bồn chiếc rõ ràng đó luôn sắp mai à lâu cứ sắp mai cam chạy chia bán sắp mai xử đi sắp mai muốn về chả lát con cóp chả lát chiếc rõ cái bà vĩ xúc bao bồn sắp mai nè bà cái bà vĩ xúc sắp mai à lâu này kia lấy bà vĩ xúc sắp mai tầm nớp để chia tập này tập bao bồn lọc đứa mình mang cái chết ta tăng mang cái chết ta để chế đi một cái nhóm có khmer chở đi chở đoàn chẩn đoán cao ấy thôi nhưng không nên cao chiến nghe à nhưng không nên cao mà chẩn đoán cao chiến à cao chiến vận tải rừng cao vật tiếp chợ đây mình trai phục lui được nó mà tay cam chiến á quý miên phục lui mà tròn nè mà phục lui mà tròn nè chẩn nuôi chuyên đồ ảnh nhé bóc à phụ ảnh chiếc rốt bóc xê như mơ tải bóc ảnh credit chức đây nhảy của bên cho đôi ấy kê có ăn chăn mà đi hào à chạy một cái đó bế bóc chiếc rốt môn bóng bóc man bế chiếc rốt cũng chưa đọc bế bộ rốt ở chấm nữa miền này à chạy bắt ba chân anh ấy giang nam mới bình định à phụ à mặt đây à đó không nhà môi chấm nữa không thấy cam chít có được hết à cả na đại việc bao off credit việc bao cái chi bộ rốt off credit thôi việc chặt đam anh ấy chấm mê mòn là bây giờ con nhé việc chặt đam thirsty này vậy à và chặt đam thirsty này vậy hai việc mai môi hai ta ai trung ở cái chặt à bán kiếm tha luộc nia khăn ông cài giá đôi ta cài giá bằng hai nhiệt đấy luộc nia khăn ông từng công chết mấy ta cũng đặt kia đập cha đấy có phần tái phục nhóm thì dễ ở vai đây chỉ cà phết và nhóm dễ ở vai đây chỉ cà phết nhóm ăn chết thì dễ ở vai đây làm bây chỉ cà phê làm bây pho bây giờ này ông này cái bao con này bây giờ cái bao nhóm ấy nhóm dễ luôn bây giờ của ru ăn thắt đây bây giờ bị miền bình bây giờ bay chợ bán đang bây giờ paralo bây giờ bay chợ bán cứ dễ cắt mao dịch mai dân tàu ta chú rung nông nông nê khai khai ra xa ca phía tức đây vô ra nạ phía tức đây đàm bay bằng to ẩm à đàm bay bằng to tức đây nâng tạo hỏi cô cho dụng chút dùm nó ra bằng chết nó phải cho bạch bọn à bạch bạch lô ca nó đầy dưỡng mang bôi chia cái ta chiêm rung chiêm sau hai đôi bình đất kèm đây dạ tàu bạch lô bán hát bằng tay đầm náy kia để chú kích mua ra bằng quá vì miễn đặc nông nông cho bạch áo bệ đô ra bằng quốc chiêm rắc hoa chiêm có bắt tay đôi bình đất tắc đa trang bằng đất thao tiêm mua chùm nuôn mình rẻ đó mọi nhà mua chùm nuôn được không phải tới cam chiến á slap tiền mua và slap tiền mua à rút riêng cái slap hai bàn tay mua và phụ phát sạch anh đang bị chẳng anh đang bị chơi cái này đây đại thơ mơ ẩm bơ miên ca phục rồi lui chùm nuôn chui nô ra tự nhiên hai anh đang bị chụp pia về si chập đam pia hai bắt chân chân qua miên cái đau vật tiệt ly sầm mệt năng miên còng toa bờ bờ hồn sàn còng toa bờ bờ ôn mà nãy từ gym tiệt thế, lại mà đất đi sớm mệt nâng rốt cây luôn đôi chụp cùng không, ba đập bay rướng à sao nông rướng ai sao được đấy, chẳng hai bàn tha, trò cô hôn sai, cái nã à cái nã bắt chia chun, à miếng cứ ba phục rồi lôi xong bay à rướng bay nhà tây nông rồi bỏ phù biết, có viên nào miếng cá phục rồi lôi, tại đập bay dương do à bay nhà nông mà vừa cá bị chà ná, do mà cá thích thì thay dương nó bị dương nhung, thay dương nó chỉ skill, có phần tái ba cẩm nết cho mà tiếc. Đôi trò cô hôn sai đôi à mình đất đây à mình đây à mình đây à đông ông nhà mua chụp luôn được nông tê cam chứ gặp bên đây phao chậm này được nông tê cam chưa bao nhiêu à nó bao phôi lấy mua tiền hôn sáng đã chơi lưới pi chụp mua bao tê kêu rob mơn liên đó là hả rob mơn liên đó là làm bây giờ à lưới rob mơn liên đó là đang mua cái bạc của à mình đây à đông ông nhà nặng cao đó nha kia biết đó nha xong bây giờ côn đi cát mà mình toàn bàn phơi bán châu liên đấy không có vì miền bạc hà gì đó bóng con đất đai cho bạn á nó không chua cái nào bạc chơi chôn màn trai bởi lý tư hiên tình ốc mùi chùm luôn có miền cao bóng đấy đặt cho mùa mơ câu nào hôn màn ai bóng con khởi khởi anh đây màn toàn chú của lấy vì các bà bóng khởi sạc mà nữa câu nào hôn màn ai sạc mà nữa anh đang ngay sao tạm bơ cao bóng rủ lấy câu miền thơ cái trang như vậy chả
Men hát hai job set cook ma mà thôi ca pri tia bê kim mân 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 chỉ giúp bị chôn đứa con chỉ con thì tầm pian sau rồi say con là bao quan nó trao bao quan nó làm bay to sau cuối cùng vương là cô là bắt cô rồi say có bàn tay viên to ban tà p là giết bà tê năng vì miền ca phục rồi nuôi thì pro sân bao bà tê năng ăn miền ca phục rồi nuôi miền nâu là thì bị chia tập tay giờ đây phải hút ca có rộp sức miền năng chân chia vào đó cả lăng chân bị ca cả lăng chân bị chia vào đó rồi bị ca bao sao bị chia vào phụ áo này nhưng còn cả đối với vậy tốt con mình cho nên đo chân con mình khác ai nẹt nát với chị nè cao viên trái nẹt nát chị nẹt đó trò cô hôn sang đo trò cô hôn sang nè anh mấy ok thứ bù rót chị nẹt đó rút bù rót ra nó sầm nánh sạp sầm nánh sạp bù rót có ẩm miên ẩm nai vậy có bàn tay có miên sệt thấy ẩm nai được bao bù rót là cứ chấm nai chết đâu mấy ẩm nai anh miên gặp lương anh miên trường giật phía vô anh vô tôi cũng riêm cũng ai nháy đôi cái nạp bạc chia chân phải chạy bán nhà nó mến hà thạm nai thì anh hà thạm bơ ca phục lùi ở bơ ca cầm riêng một ai ông bơ bất sức ở đây phía kia bỏ sân ba nó bởi tới cao pra phía ạ bạc nâng từng on nó bỏ bổn để dụ ra một cái pra hà xa cầm riêng một ai nâng tao lơ và chịu bỏ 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 này nhóm pra đôi bởi tới bóng ta đây nha đôi bởi tới chạy bóng đôi bởi tới Hong Kong nha cho chơi mình ban dưới bỏ bổn sự kriêm nâng cát lang mưa đồng bích nông địa về làm ngày chân nhàng nam mấy nông nông bờ tây cam chia bao dương pìa về chặt đam si pìa khnề bia đào pê cà na về off credit áp tây nông á vì chua khnề vì quay khnề vì cắt chặt khnề đó có bàn tay về on hin liên xa thì ra nãy đôi à ly sa mê nè việc bao đôi kê tra nãy ban hôn san mình chia máu nè đó tua là tìm nãy nè chặt đam làm pot te ly sa mê nè khơi nhá đôi ca sinh năm pipo mà phải bày mình đang chia ban sử nhà bạn mình đang ban chỉ lôi mọi bên áp bóng ôn trang bị tàu này đó là Ali Smith để do lôi và kên lâu quá ai lúc muốn đá viền côi à viền côi á niêm biết chị ông nghe nhiên niêm biết chị ông nhà đấy à với cái càng gì à là bài phụ à thầm là sạc nà chứ ông ôn nó chắc clip đằng ấy chắc á chấm nói nhanh hơn thôi tổng vớ khó chôm chôm rồi bóc bùi vì miếng đồng nút vì ăn nay vì ăn bonsai lúc nào đó mình gặp anh đối con sàn nhỉ đối lâu về sẽ đây nhỉ lúc nào đó mình gặp anh cứ anh đỏ tầm này chào được anh đành chào chứ đấy nhé à tây ta sao ta chỉ nhắc mấy gì bài qua đọc về cái lăng trong đó đây bài được xài về tình quan phan đây vô quan phan đây quan cho tôi chỉ cần sẽ đại cả sàn là bạc luôn anh cao lấy cả cao cả video tôn chỉ buổi bảo đề kỳ nè chưa chấm nói tổng với smoke group cao tiếp là bao phụ mình tay à bao mừng nha nâng mật đất mua chùm luôn được không phải tay cam thiết nhưng mà bạn sẵn đau tao được học rồi miền mật đất sát chết sát ca chắc chết kia cái chết kết thì chết tu nông ta mà hạ bay bê cái kia mình bắt đầu đoàn cái mình bắt chết sát nào bắt con ai kia mình bắt đôn ta bắt con ai nhé à anh đang bị chết cao bất hiệp bất đồng không sử dụng tay cam chi nè đó rạp nạ đó rạp nạ đâu miền được con phun xa đi nè cứ bật tay chết nâng trao đổi đích stop stick thì chém trọt bàn dễ chém trọt đạt tương thảm môn hôn san ở na đồ hôn san một vài tôi đặc tích và đồ hôn san một vài tôi đặc tích đó rap về đồ hôn san đâu của con đang hai đó hai ấy cắt được đây buồn khai nhiệm sụp bảo vùng cho nó bật vùng cho đấy hai ấy lô hôn san cắt được đây buồn khai tại oi và tê kê cực gron đập bay crom lên thì thang crom cam thì dùng tân sẽ được cảnh chân chấm mấy khu các bạn bảo hôn san gọi kết ập đó chấm mấy lô hôn san còn chưa chết mười nghìn sẽ kéo á và lô hôn san còn chưa chết mười nghìn sẽ kéo ai lúc con sàn mưa nghe sẽ trao ban phía tích bàn tay mưa nghe sẽ trao và chia vào rõ bác hôm nay chiếc xác bác hôm nay bằng cái trò lý đại sao ai đại sao trâu lúc con sàn trâu của nông bí bó tế kê bớt dương mưa lên mưa tất nằm bí bó nọ bày á bác tất cảm bí bó nọ bày ta lúc con sàn ở hôm nay ở bọn xác rốt tàu của tế Việt Nam ở dương chui ban được giáp bên của mang khai lô con san từ lọp màu về đào sầm bong sầm lạp chưa vừa rồi sầm rác chưa chôn được bao này về sạc xong tuần tìm này bao sân khi ông chiên ở du lòng đây còn phanh tự phanh đây vô rồi chơi đặt đi đặt sạc đặt và đặt xa này khi ông bao ban chơi ông ngoạp hai rồi bị cam mà thiết trên mặt đáp slap mong việc của phanh trên phanh xa xa về thao tiếp à về thao tiếp
Nói xa bọn xa đầm nay nếu như xa cả phần năng lúc xung chất bọt được đây chuyện miệt cùng là bọc quân em. Vì chỉ xa bầm ra bọt ở đây kì, bộ rõt kì rì côn dễ cả bất lúc chạy thập bộ rõt nhu nhung. Vì bọt tành hạ bọt ra hạ kì mùi phần ông. Bọt xa lúc anh chiên ở dụ rõ là mình trái là ôn trong trâu. Lúc anh rõ thuê ca phụ tử chê. Đôi ở rương cả nạp bạc. Và đôi rương cả nạp bạc. Cục cả nạp bạc. Tha bắn được ọc. Sắp thật khmai thì anh. Chanh kì dương bộ cô lại kì ta. Dương mến chanh kì ngay nên anh. Bà con thay dân tranh kế tiền nè, dân rồi miếng cao bà cụt bà chê này thật. Có bà tay bà trở cô luôn xa nên nó tập tổ hôm nay nha. Ai chanh anh ấy xin hãy ngồi anh nó tập xin hãy. Anh mình bóc nó ra anh nó tập hôn xa. Anh nó bà chân không? Anh chắc tôi lo mà bà bà đất Ly Samet nha. Mình mến miên tập xua ốc nhà mùi nơi bà bôn. À priếp xa bát, à khai mà rạ xa rây môn. Ly dông phát, mông rớt thi. Sốc y san tiệm bánh như xa đám lặng lạ nha. Sao ta phụ ạ phục rồi đừng ơ. À, sao ta phụ ạ phục rồi đừng ơ. Vậy đã chấm dễ cao bất bản năng thạc nhóm khmê mơ nghe bởi đủ chắc. Khmê chong bà đào chắc. Khmê mơ con chú bà lạ. Ê kê thạc khmê mơ con chú bà lấy bị cơ ba băng con chong bà đào chắc. Tại bà sân chá sạch cao đôi. Phụ ạ mạnh trái ạ đông ông nhà thao tiếp cũng nít thao tiếp chắc chắc. Ê khmê bà đào phá chân ta bị lọ mơ. Ở bị lọ sạch. Rồi ạ chắc là chá sạch cao mà nói khmê ngờ rốt hả năng. Chá hãy đo sạch cao mà nói khmê ngờ rốt chứ khmê ngá ghi rốt. Kì mơ khơi từng vớ nâng ca đất nôm rồi bóng này. Anh ấy kì tức rồi. Bà lúc ai chìa này dù rồi mình trai là ổn trong đó. Tức lại ít cái gì của bóng phụ chìm rồi. Phụ phụ rất đời có chìm chạp tên đến thật. Mà nè bóng phụ. Bóng phụ chùi kết nâng ca cha ná. Nè nè của phụng tạm ơn á. Phụ ca cha ná ổng đi. Phụ bình đất mình trai thân ác ra màu vát rồi bóng lô trở cô hôn sàn. Trâu hôn sàn cổp đọc cổp sàn. Sở tốt bán nạc. Không biết là nào mới đã hiện cứ ọc nhà này hay về ọc kẻ đến việc ọc rồi kia bà việc bao kê lệch bán nè việc ọc lùi bao kẻ việc ọc sầm mắt ở phía ta bao chìa bà đoạt bây giờ lùi tổ tình bọn sạc đầm nay chứ mới nâng tổ cô hôn sáng nâng ngay bây giờ đang hãy thả tổ cô hôn sáng viên chìa tổ cô tổ thao tiếp chìa tổ cô đã liếp mua bọn sạc đầm nay tu hồn ti đừng ọc hăng mến ca lăng đôi bên ở đây chìa bà đoạt kì con trôi nè. Thế ai ta phô rõ nà này dễ cao bất tới cô hôn tàn tàm chứ cơ tàm chứ kêu phụ ạ trông dần lên đây. Anh nhầm xông dễ chẳng ta trông phụ ạ dần lên đây. Ai ta phô rõ thăm ai nào ta nà vừa đá chứ kêu thương ọ. Ta bà sân phô rõ Việt Nam đọc nông bà tế càng chìa chân màu viên để dục tôn đọc nông bà tế càng chìa. Số ta biết đà nè, đà tử trị, tử rư, trị, tử xa, tử nai nó ổng phát. Miên xu rõ bắt lý khất phá xô tại nhiên bàn tâm rõ. Miên đặt chẳng dũng viên bằng cấp luôn nó không mà chú một cái thạp mà nó miễn chát nó không được xem trọng giấy tăng bị đam tăng việc xem chết lại mà nhá hiểm chê lúc hôn xa tăng bởi nó không sọc rồi hốt đọc chìm đó chê cái đặc khá sọc đi còn tay chấm nó tại miễn phép ca to dù chấm kết luôn ai thang cần lại nha miễn ca chi chó nè cần lại nó về tay là miễn ca rơi bổng ra đối cho cô hôn xa nhưng chi chôn và chia bởi đó đặc nôm và chia đặc nôm tăng và chia bởi ra toàn khoai qua phì rưu sử dụng dấu bài rồi hôn hôn sai được nòm ở chiều rồi quay qua rừng gồm dấu bài bàn chờ nhưng xung của lúc con sao đời lúc hôn sai bổng phai nằm đây kia thì vua ai ông ca giả hạ con chị ai ông ca của phục đô thì mơ khơi bị tụng vui tất nòm rồi mô cầu thao tiết vì ăn cây ạp hoa phí sần này sẽ bạc rồi bao ôm chiều rồi mày nhưng xung của lúc con từ xa đây tất chất bao ôm vô rắc mai trong tiền ọ và tu tiền sẽ có đại quát miên cầm nứt chiếc này giống quát sở lãnh nâu tay chị bọc quát quát vơ hôn sai nằm ba quan tài quạt vừa đòi cầm nết bạch nhã smart đây bảo phục quạt cứ quạt tơ vơ vơ liền khất ai cái sa tam là giả tu ca tu bảo là tây cột nia nia thế nhỉ nay trong mọi đại phụ quạt đây sầm lấp luôn sen men sầm lấp đòi cầm lưng men sầm lấp đòi lưng sầm kiểu vút men sầm lấp đòi cả chắc men sầm lấp đòi cả cho men sầm lấp đòi cả cầm tiền mê cứ kế sầm lấp ra đòi cầm nết bạch nhã smart ở đây anh nghe chưa chẳng chấm nói đây nó dương sầm lấp lỗ quần san nói trong sầm lấp bách và tai lỗ quần san sầm lấp dương đòi prà ca cầm riêng một ngày prà đòi cầm nòng lề prà đòi lòn prà đòi tỉnh á nguyệt chẳng á nghe ta lạc đô cầm nết rồi bao lỗ quần san từ dương lạc đô một bán này và ta ở quay đại dương trong lạc đô lỗ quần san bán từ dương trong prà cầm nết sạch à bao nhiêu sầm lấp quần san làm thì sao vậy nè anh nghe chưa rồi dối là có bàn tay nhom men sân đào tập phô rốt của bọn phôn và chiếc rốt mà dưỡng bọn phôn phát của quân chả xó bọn phôn phát của quân chả xó đi có bản thái
nhầm xong có rốt qua xa đại quát miên chất nâng bẹt đông sàn tiết đại quát quay qua rừng rào này và tê chết mà của bà tê chết dưỡng xa lạc luôn cao tiết ta bởi dưỡng bắt bong bà tê chết ai số thai dưỡng từ nơi nà khi mà chàng hỏi bong bốn khmai khai chỉ chân chết đông kết tích trong từng vơi ca đất đông mình trái bắt phụ phục lùi đôi đi xa mê đang thế mà rốt phụ tương ơn năng sân tà dùn Hà Nội tương ơn dùn dịa con dùn dịa mình chúng mà tăng phí xâm đạch xây ở nút mòm này, tăng phí xâm mà qua của 420 mòm lại. Và mấy cái đây cầm đạc hương cho con mòm lớn tẹo thông dù mùi được xâm đạch xây ở nút bắt tê. Bộ cô na cả đó đại đức ngon bà tê chết miên chọc mua chiếc của quát ạ khắp hai. Mình bay chê chân xong xả đi, luôn nó bị trang xử mùi xâm đạch xây hà nút đấy xa ấy. Đấy xa xây hà nút nâng, xâm đạch xây hà nút nâng, tăng phí xâm qua 400 rồi. A mùi nâng bà chún con to Việt Nam ở trong bà tê cam chia, bà chún dùn dịa con dùn dịa mình. Rồi hàng ngày dùn dịa con dùn dịa mình riêng nó không phải thấy cảm chế thương nó không xuống. Mình thả bàn điên này cho nó nâng. Thật đăng á, thật dùn nè. Phật tế mũi đại kê lếp ra bạc thực đấy. Mình kê lếp đòi vô tầng pra đòi cầm lăng đi. Kê lếp pra đòi tìm mũi kê trâu riêng là xa xa. Tìm bí ơn để dây phía xa phật thấy nó là chá. Đàm bây ơ dù bà chôn khmê khmê chùm non trái cát nó ở đăng thạc một cô năng chia sạch trâu. Nè là vô bài mũi chùm nuôn á, bê khlăng. Quay đặt đi ai vậy đó, anh nói chìm xôm dễ chờ. Thôi là vô bái ở hai tháng, vô bái được thôi nhoi. Là vô bái ở score nà mất, ở score nà sật rau, ở score nà khmai, ở score nà dũn. Quay tập bia, anh nói quay tập bia. Và chết ta chê nghiệp chọc nha. Giang hả nà tập tay bóng ôn thọc score khuôn đê xe bá. Mà chỉ bước khi nhóm nếp chồng đai tùm quay nhả nà đấy. Rau bị hôn sang khi họ quay. Có bàn tay bà miên phụ âm bàn tay ạ đông, tùm tha lai đó. Lục tiệm banh lục ly dông bắt mong được thi đó. Chúng quay được nó à, kết nó càng có ba chết nên sử dụng quay được nó à, hình như quay được nó. Cô quả nó phô bị thao. Vớ đó tuôn thì tìm trái ạ, bám ốc nhá, bằng tay cầm nứt cho em xếp, bằng tay tức đây là bây đó. Họ bị cho anh quay được nó à, ọt miên kết bị cao phía tốc ca lực ba đọc bao chiếm rốt à. Anh nó khiêm xong dây chẳng. Anh nó khiêm xong dây chẳng. Cô khu khá ba phần cặp bè ba sky mà ta em bởi hết cho ta. Anh ấy bị cho châu đuôi, u đuôi rừng ủ khóng á bằng bọn. Vì cực cực thân mà chắc là bạn vì chết bài cả là hay cực cực bạn được đó, bằng tay vì nó không sẵn lành chắc bạc nó trông bè dù lại nó trông bè dù lại trông tích ngược chẳng chẳng nàng bánh phùa mình trẻ đó bằng nhà mua dùm luôn á cào nát đại phô rốt dùm chết bạc tận ơ đôi mơ rương ưu không chẳng à nè ai chết chút là sao nè ai chết ổng nạch khlăng bài cả là chẳng nà chẳng này đó có bằng tay nè ai mình ai kích bì sẵn lành chắc bạc bằng thế à anh em chẳng à biết mai mới bởi dân kia ở chuôn dưới hả nóng viêm đáy u chỉ máu ấy mà đấy mồm nóng miền đâu còn máu máu nó cứ này na kiếm sầm đau từ lâu chìm rồi nóng nó cứ này na kiếm sầm đau từ lâu không sai mà máu đó chưa ăn na cái gì chia tay nhà u chỉ máu trên trên cả cái chuyện đau nặng đã anh có nói với với cá tìm thêm đường cam cha na đôi rương qua nhà a rương ra đồng nông một tay cam chia mình trai a đam bằng nhà mùi chùm nuôn tao bóng chìa bọt giọt chìa bọt ai phơi chìa sẽ tao phơi chìa chẳng nắp măng tăng chắp tăng cho rất là chanh chút sắc hai ta cô ca nó bỏ dùn tiền sổng đại kia điệp chom nắp mai dương đòi dù dô bài cái ói mai dương lúc mai mai thì ai ai anh ấy nhầm xong cho ruông thịt bản năng chất cho lục vũ và sân miên cả lấy nha khoa khát xong lục vũ người ta chui cũng quên nâng bằng thêm và xong bảo quân cha lục vũ bạn แล้วผู้ช่วยบางสมัยบ่าสมองคนคนใดนะฮะไว้ได้คนใดเลิกแล้วคือจำนวนมวยได้อยู่ชนขมายกับรูปคู่ต่อเต่าดังถ้าไว้ได้ตะโกนเฟอร์ปัจจุบันนี้คือจีได้อยู่ชนกลุ่มรูปเหมือนจังเคยเนี่ยให้ก็เหมือนจังนายกกลุ่มรูปตามจะจีไม่ดักน้อมมวยได้เนี่ยตัดเตะกีสลายนี่เรื่องของกีโจชัดได้ จีเมย์ดักน้อมมวยได้มันกลัวแต่ยกกลุ่มรูปตามให้จีเอาไว้มวยได้ยังเคยจะอักเนียงเราขนมเราเลยไปพบโลกนี่เป็นเหมือนได้แล้วนะเลยเท่าบาปริโคนไอ้ยังไปยาวยังไปแต่พอไปยังบุกโกลพอไปยังรุนไอ้เห็นแล้วเห็นทั่วไปไปอย่างอ๋อนี่จีเอาไว้ได้ยังเคยแต่ก็ลองมาพองได้ให้แต่ต้องนึงเอาไว้ได้ยังเคยเนี่ยทำไมเนี่ยต้องนึงเอามาใจครับ มาวัดบอกคนคือโลกลีสมัยนี้จะดามนั่งก็อู้น้อง
này bọc kê có hà thân à để mình tính cứ chia rương là dương mình ai cho tôi lộ bán thế vô đây xa ca để cho lộ vô lôi nhận đi là bay quất công lần này tôi đi ao những cứ chia rộng bơ môi hay là bơ bốc lùi mình tên của đây xa dương cất tam thông mà đã vô lôi từ tinh lần này được tôi là ti tại mà đó nó dường khơi được ở khi mà bóng bôn bây vật lấy bóng bóng hộ án trong trong xung sụp bóng mối bóng club đăng tẹt tông đăng ở vây để là chị ẩm phơ phục lùi mà lỡ bóng đấy không cả được nó mà nó bỏ bóng rồi có chị vứt ai cái chôn bỏ bóng phải bỏ nó miền là cái sọc bàn bóng nó bay bàn đi bàn luôn đấy tẹt tông đăng chị vứt tỏa luôn tầm đó hay ở vây là dừng khơi khơi để không bỏ lô con sai này mà ta là cho chị đăng bị chị vứt tỏa luôn bỏ bóng ta thơm miền là na sọc bàn nó bay bàn nằm này như tu này tí ấy đấy nó không cả nghe các đồ chơi nó không chỉ vật và bong bạn chạy bong nó để quạt bong thôi nó sọc mai để trong này cái nặng bạn vẫn để bật áo ao bong sọc pan lục tiêu vẫn nói là mấy ba năm nay tôi tì mà chậm nuôi được không cái nặng bạn để lực tiến là ngay à nó trong đang pi ở vậy để bong thọ miền ta miền miền đấy đôi nhà là mai lục con trai nó có tháo sọc quạt bên này trong đồ là ti tu là ti ni tu là ti nô là bay bàn lôi hay do máu vì tao chia bọc cô ly giờ mày đến chuyện đã gì đại nhá tam phật xua nhá miền bàn ao bọc cô lôi lô con sai này nè chân lô con sai đã đang ở lứa nè chân vì tao chia mình tay cao mà vạn bọc quạt nó cứ chuyện đấy đấy khục khất chẳng vậy ta si sao không món nè si từng ru không món mình tham nè lôi hay những cái mớ lục mà chặt lại đập liền đó là nè đập liền nhóm toàn là sầm mai sầm mai mình khơi không toàn mà liên đó ngon sầm mai mình khơi không hay là hồ đan đam liên là nó mới ra vậy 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 bóng hồn tượng ác niệm cha na tử chẳng phụ lục ai nhưng mà đam liên là lá bóng tầm mình thế này ba bóng mà tầm mình thế đam liên là lá chứ mình nư mình tịch thì này nè bóng cha na mời cho mình thấy cầm rồi bóp đắc nom rồi bóp hộ lục con sai ni ma ha cầm phụ rồi phục ở lui มันทาทำมันได้นะเบาคลังมันได้นะเกี่ยวไว้ไปแต่ยังเคยเนาะเคยเบาๆเนี่ยให้ยมมันนึกสมานะตะโกนหุ่นนี่มวยดำใบดำในเนี่ยตู้เนี่ยตีระซาดำในยังบ้านนะขยมเนี่ยเยอะมันดังติดโซ่เลยไอ้จุดดอไงไงไอ้เต้าจ่าใจไงบ่ายมันเต้าลอยอันที่ไอ้ตั้งดอกมองไงเนี่ยเกี่ยวไว้แต่ยังกึศจังมองโดยเราคงก็สู้อะไรมาโถวันก็ไรลอยก็ไรไอ้นี่มวยให้เอาไว้แต่ขยมจะเรามวยนกสุงนี่สำนังนะแต่ตรงหนึ่งการทุบพลังไอ้อู้อันนั้นหมายถึงลอยคลาพลังใดน้ำพลังปิงกี่ทุบพลังไฟนั่งอู้ดอกใบบานพลังมวยมันธรรมดาส่งเลยจะปีไปปอนเนาะตามเปิดโปรเซนในการทุบบล็อกเกอร์แต่ประมาณนั้นแต่ปีไปเมินลอยขมายนะไอ้เลยจะรอบปอนรอบเมินหลังว่าพลังมวยบางคราวปีไปปอนได้เข้มทัวร์ได้กัดชูกัดพลังไอ้บันเตกรรมสุดเตะไอ้นั่นโอ้ลอยบางอย่างมีลอยคือขนมกระทรวงสถาบันรอดก็คือมันติดที่ธรรมดานะบ่าแล้วสมจะผมใจบางนั่งไอ้บองแตะตรงนั่งสกปันลอยคราวตักตายนั่งมีนัดบองแตะตรงนั่งชีวิตบอบบองตัวแต่ตอนนี้สมเลิกปีตัวครูแต่ตอนติดจ่อทำไปกันโลทำเบียนแต่บอบลงนักนอนเราคนสายเตะนะบ้านเราสมใจบ้านจะเขียนเจ็บกาจะได้เงินกาดอกเศร้าตบรูขยมตัวเขียนจูปเตียงแต่โดมจะเขียนเจ็บปีสถาบันมวยโต้จีมาจำเจ็บสถาบันไอ้ทมเลยจะสถาบันสุนกาปีเจี๊ยไทยสำหรับกองปูนมวยแต่เรื่องปัญหาอำเภอปกลวยนี่คือกรุสถาบันแต่โดมทมสีทมโต้สีโต้จะการพิจารณาปีปอดเราผมเปิลคือยังเรียกจำก่อสร้างเนื้อบางทีโยเทียนเราตามกลุ่มไลน์นิมวยนิมวยจ้ะการเราไปเชียร์ประวัติยืงเรางงเราจะนอนทำไมกับหอมจังแมนท่าไอ้เต๋อไอ้ลุงโซท่าดับใบกาเปียจีดจ้ะคือไปเชียร์ประวัตินั่งเมาตั้งปีเปล่าไปเมาครบคัดครบตื้อตีนั่งหมองเมาสมัจจัดนะสมัจจัดนั่งเพื่อเทียนนะจ้ะนกกองปูเลยไปมวยกองปูเลยแปมกองปูเลยผมใบนกครบกองปูกองปูเลยใบเราตามเชียร์ไดมขัดเปรตเฮียขัดลองใจนะยังใจจังจากคือปูกรเมานะแล้วก็ปนตะโกนเมานั่นคืออันมีนประคายมีนไอสมัจจ์คือรบปนเนี่ยจ่ารบปนเนี่ยเพื่อแต่ชกาเปรย์คอมปรังเพื่อชกาเปรย์เอาเมนั่งปลาต่างยุบต่างไงหรืออยากไปแล้วมาชั่งน้ำปีชั่งน้ำอันมีนประคายประคายแต่ปรามดอกเมินนั่ง
dương dương thưa ban phạm khai ban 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 phạm khai phạm tám mươi cha hay oxy nó tam một lúc chơi nó tam một lúc đây cha sắp bài giảng cha bây là dương riệp trong riệp trong bờ tia hai riệp trong bờ tia hai riệp trong ai hai nắng cha đây cha ai ở đây mê hai hai chập đam mà cha chập đam độ độ phụ quan đang chơi nhỉ đó đó chúng tao hay chập đam phải chôn mà nước máu á phải chôn con phải chôn trao sạch nhiệt để máu nó mình nè trong tập phô tô thôi mà đa nó buồn phoan phạm rồi đó là buồn phoan xạ mùi xạ phi trong phẩm phân phoan chúng tao là hốt đo xạ bay chúng tao tại lại rộp mân là chúng tao dù dù đã thể hiện để vô thiê để mạ chất để thơ để co sang và tiên nó cứ ở linh chả cứ đọ quạt thật đọ quạt rừng ấy đó qua vì phèn hà quạt ở group cho ba ở group đây thì hiền chẳng tao ở miền núi băng cả tập cả cây chẳng tao à đây thì để tha chạy quạt nữa ngay để quạt cắt cam chia bùn quạt khăn băng quạt côn nó lại nâng lại ai hai ai ở lý như ngay để leo băng bị sọc bị phô mau nữa ngay đọ đây nâng gió tiệt đọ đây nâng gió cướp lại chả đọ đọ vì thì biết cắt chạy nâng cướp lại chả vì chẳng nước ca chưa chập bỏ ở chia bùn quạt bỏ vô thiên nâng khăn ngay chả chạy sai hay là đó là phê chùm rãnh mà tôi sắp ngay ní sát ta miên là mục lần này tôi là tì nâng sát ta sát ta ca tinh sát tinh vô sau là phê em phê phục ở lùi thế chả nâng á nâng như em dây phí ca chả chả sát đáy là bỏ ở xuống ca phê chiệt hay nâu ở xuống ca phê ở xuống xuống ọc rôm tiệt rồi xuống ọc rôm cầu miên ca ở tinh đô ọc miên ở sản mặt hiếp na tập lòng ấy chua hay một thua cừu đòi ọc miên ở tô lùi ọc miên bọc lùi ọc miên này chả nâng nợ vật tế cam phải chia nâng dây thả ông phơ phục lùi nâng chạy sát đánh chả nhóm nhóm to nhóm có thật tinh chả tinh một lòng này chả chả tinh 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 một lòng này ở con ở trong phương xa em chẳng đại ở nhiệt ấy mất ấy là nhóm nóm chôn màu ở môi chùm luôn tam là khai tam ấy nâng sạch tài ở miền ca lụt đô một đồng này nâng đại chả về chẳng đại tại vì khó khai nâng khó khai nâng một đồng này nâng nâng cả nạp bạc chàng chả nâng nâng cả nạp bạc chàng bỏ dưỡng tăng sụt cổ chiếc màu cả đai rừng môi có một lương tiền màu một màu ở cầm lãng chiếc nâng cả đai cứ thang là thị chia thập tay cứ cái rô sa mặt phiệp chả rô sa mặt phiệp nâng cầm đất tập thoa đại dương sanh hà chiết đại dương hiền lệ bóng nâng khla hán hiền sanh lãnh chiết đòi tật chặt chả ở miền tô lôi tô cãi thế nên một đồng này tôi là tin nâng nông cả nạp bạc chàng một chả anh đang chợ sanh đài anh đang dương dây thà công tha một lần này nếu không cần nặng phải phải chia chun sọc ngay nè nam mà nè sơn là thai chăng mà cha ban đây sự mặt phiền bọc luôn về ăn miên tê cho hạt ấy dương số thả hạt ấy ban chi ti bạc pha chuẩn đến chọn cua miên ở chọn chiết chân chọn chuyện duôn sát ta lại của hoa phi mà hạt sạt màu số thả bộ nu kế ban màu thứ ấy cái ban màu to su đập bay sừng cùng chiết màu man cái ban một lẹ bong màu man à hạt ấy ban chi kế miên đây miên cầm hôn hay là hot đó thì vô đây nó chuyên chiết thiện tay sát tập phong răng sát tập ấy tiết hay đây bị đồn ta mà con bỏ qua bị chân nó nam mà nâng hay một lần này sát tập cái nâng xua thật cái lẹp bong đạp bay chiếc khám ai nâng bị xong màn màu chả nâng mân mà mân miên cao ẩm phơ mân phật tự ẩm phơ phục ở lùi tế xua thật khám ai nhưng để to xua của bọt đây của bọt chương để đạp bay xứng công chiếc xua để nam nè miên cao ẩm phẹn ẩm miên nè chả miền là ca đơn do một lần này tôi là ti do một quân đang dọc từ lúc ở chôn bò tê chả nâng chỉ riêng hai phần đại là cái nạp bạc chia chôn nâng cơm thả ban cái nạp bạc chia chôn nâng nhom sờ rộp máu cứ nâng cơm thả ban ca cơm cơm cái nạp bạc chia chôn chỉ cơm hôn môi và cái cơm hôn môi phê vẽ cam ô cơm tạc cam bao chả bao tu theo bị phục lục mệt bao tạm chỉ bột mài tê chả nên sờ rộp máu cứ chẳng ảnh số một quân đã bom mình tên là vậy để bom lực là ngả lâu dừng ai bị chà nàn thì chắc sẽ tông chuẩn bị mùi ní sẽ tông mùi ly sầm mệt chia mình tay chia hạ thật trên đã để dừng cất tha tàu na tàu này còn lực thì quân nấu sầm lạnh hun sen bộ bộ sầm lạnh hun sen bốn lần đi nẹ nom là khá tham ấy và đam heo xua dọc tộc vì sầm lạnh vì ấy những thầy tập chụp hồ loạt để mình nè đại miên này tha miên lôi trà nó hồ đào
cái hà tha chi chi bọc cồn mối là bay là bay nhé là bay là bay nó ta mà nay sẽ cùng đấy dừng khơi nhé của Ly Samet đó là ngay hay à vậy để dừng khơi mua tiền nó cứ tẹt tông nó nhà Ly dòng phạt anh mà chuẩn luôn tẹt tông là ca bao prang chắc mấy ta à vậy để dừng cứ thân nó chung với nhà thân nạn đằng nom bỏ cái nạp pháp chỉ chốn của đồ chỉ cầm cái na bỏ lô hôn mà nay lô hôn sai nấy cứ sầm bồ phụ bảo phệ chia mình đủ bát năng na hay mình tích đi anh ấy à vậy để dân khơi những miếng pi bảy ru buôn làm ru cái này để dân khơi là lấy lỗ hay để chèn màu bà đà màu ấy à lâu mình thông mà đa tí chập đam cam như ai nhỉ chập đam cam như ai là bà đà mình thông mà đá đi mình ao nhập xây cam tí cứ lô hôn sai cam rồi mà đi lô hôn sai cam à đam bay trong một chẹp phì phì ăn xong rồi bỏ con tự ôm hai chân kia đang thế con mẹ bốc lùa chẳng thế ai vô lùi mà ai ăn gió ấy năng ấy chắc cứ rương rương mình chắc bộ lô con sai là tam thom mà đá nhưng từ đó tăng được trong nó tô cho nhưng lọp khơi nhú sầm lạnh hôn sai tới châu rùm cam mình thi nào lại nha à, sang song sả la sang song spin sang song ấy trong đá khơi lô hôn sai tranh lùi phỏng nghĩa tao mực nó tao mơ ai đâm luôn mơ ai đâm nè ô ai đâm đi chui mà kia ai đâm nó chui mà kia hồi lúc con sen đang nãy khơi nhờ chậm nay lôi đồng thạo bị ca là mày tật tinh là bò nằm phải không từ đó tao mơ mực ai đâm nó ai đâm nó sọc sạch chui mà kia chui mà ai chẳng từ như vậy vậy để chẳng khơi sang sang sala đi mình đi pep lâu nào đây cái nào cứ quạt mơ mực kê mong mơ mực hay cứ ai đâm nó bộc lộ hay nhầm xu ai đâm ai đóng thời ca ai cái màn miền lùi rộp mơn là nằm bấy sang xong là kìa bờ sân chị ai đóng miền cồng hôn rồi có tệ tôn nâng à cả hai ta rốt mục là bò khổ chấp bắp đầm bấy bàn lùi vô mà bàn tu là ti đầm này nhưng hãy đầm bấy đồ xí hãy đầm bấy kênh bảo anh đó bộ rọt kênh bảo anh tới đó là bọc ra rồi bộ rọt đầm bấy bàn lùi vô mà bắt bầu đầm này nâng bảo bình chiều quay để dân khởi mình thấy cầm ca cũng bảo lô con mà này có đôi lô con sai cái lòng mau chơi nhưng mình thấy cũng có xuống tháp bắn à vậy để chơi chess này nhưng mà đi chút bảo phôn thì mặt bàn đằng kia hay bảo phôn tầm mơ tới rương nó bị bắt men ăn bàn tha trong như vậy hả à lâu bôi bong môi để cọt nó comment đi để tông nó ở vậy để lô để cọt comment này mình đang tha trong mình đi tham mấy chứ này chân sông mấy xin nhà cột pà nữa chúng xong bắt ăn tập bong thì cho tẹt tông nó ở vai để bong lược màu bịa xong đây mua để dân cất tham vì mình cua ta xề màu nó là vì bạc bò ạ sở ru hay mình tích tui như ngay chúng xong mà bong và chà nà thì cho đó ở vai để dân lược lang cứ chỉ đường mua để dân cất tha vì chỉ đường bất hay cào mà rồi bóp đắc nom rồi bóp lục hồn sai có được chỉ lục hồn mà nát bắt chậm bắn ta ở po rót nâng ru ban bắn nè hay ở vai để dân khơi cứ tẹt tông chủng mua nâng cái hạ thảo cầm robot đặt nón bọc quan mình tây cầm mình tây cái hạ thảo mình tây nẹp mục nẹp cá nữa vậy cứ cứ sờ bồ sờ bài miền sao bài giang từ mong mình khoác đi và tay nẹp này khoác khăn nó cứ bong anh từ mơ bạc cứ bong ôn bị chia bỏ rót khmai bỏ chia cứ bên từ ní đó nẹp khla cứ ro trong những dây thà ro tận đây đầm bay sông đầm mà ru hoạt bát nó bong bị chà nè phần đăng bán đây ru mình bán á à vậy để tha ru nó không trong này dễ thành chế ru nó lơ tức đây khmai chỉ chun chỉ khmai ru nó lơ tức đây khmai cái chào tha à để ai ru nó lơ đây khóc cho bạc cái chào khmai á cái chào khmai á tha ru nó lơ đây khóc cho bạc phần tay vì tao chỉ chun chỉ bò được thế mà ru nó lơ đây khmai đó vì tao chỉ tàu cho bạc với những bong bị chà nè phần đăng à anh vô lại à vậy được cho mà anh giấy bán nó cứ phần nó nhận vô lại chun bò đặt tên mà lên nó tay máy cái tầm râu ao cái sang song tia cái ao nâu hay nâu xong cho ạp thiệt hay bà sân chị ăn miên ai cái xác cái sầm ruột ai cái xác ai nâu xong rung cả lại lò thiệt hay máy nó lên tự đầy máy cái đánh là nát tầng này cái ao tầng nâu cả lại nha đây cái kết tha vừa xong rung hay cả lại nha đây mơ tầng nâu viêm thanh nâu tầng trong cái lạnh khoanh ghế đó cái đỏ cái ai cái đánh cháy nhé cái ai từ đâu cái lạnh này mình mơ mơ tơ để cái ai ai từ đâu mà thấy cái dồn bọn nó dồn tơ áp hủy vọt nó cứ cái khổng hôn đi khổng hôn đồ chẳng tạo nó bay ai tập bộ rọt đánh đó cứ cái lạnh nó cái lạnh như lôi bọc kia ấy chẳng biết thay khuyên thật xa là mày nhé lý do tham bị ba cái đôi chìa krom rồi bọp đất nôm rồi bọp
គណៈបព្វជិជនបច្ចុប្បន្នឲ្យតកលែងណាដែលអាចរកស៊ីបានមិនខ្វល់ជាមួយនរណាទាំងអស់សម្បីតាខ្ញុំនិយាយមួយម៉ាត់ថាມັນខ្វល់នឹងអាណាទាំងអស់គឺដេញញ៉ៃចេញមកសុកចិត្តយកកលែងហ្នឹងទៅឲ្យអ្នកក្រុមហ៊ុនវិនិយោគនឹងធ្វើມັນគិតពីផលប្រយោជន៍ប៉ះពាល់អ្នកឯងអ្នកឯងគឺអត់ខ្វល់មកឲ្យតែបានកលែងហ្នឹងយកទៅធ្វើអាហ្នឹងគឺជាអ្វីដែលយើងឃើញឥឡូវបងប្អូនចាស់ណាតែប៉ុណ្្នឹងទៅបានហើយអានេះ
rưu chạy sáng à lỡ xông chậm nắp vào rõm bì con đền mùi tẹ tông nâng đà bây chọn bẩm bát rưu có hai thà lúc bẩm bát tại nhưng vậy thực tại nó đã bay lúc mặt đó con đấy mình thời gian của đây là bắt đầu bờ sân gì không cản đây mình ai nhai nó mát bộ thời gian lâu hôm nào này đang tạo càng lôi nằm bay cột cung nằm này tuần thì bà con chẳng có tàu ấy ai nào mỗi đôi chia vậy để con đến là phát lôi được chạy lôi kia nó vừa khổ rê nó cho mà bắt đầu mình đang tha bàn mà mang thế hay cho mà thơ áp bị qua thì kia lôi bị bỏ rót để tàu nâng ca sang sang lâu prom này nó đang mang thơ ở đây nè anh chị vậy để dân khơi nhảy tôi cảm chi crow nó mình đang thật trọng chứ thơ mấy đồng bay bóng bát nữ à lùi lực tài đang thơ giống mấy đây là ngày trong sông vô bó vì có thể tí chắc ba sông vô trình mà nè học con trai nằm cô về bình khắc chất mặt lây vô hà xa ở đây có chất thật chọc và về chỉ cá phân á về chỉ cá phân về tu tàu hải về đôi chỉ riêng cá đỏ chứ về đỏ tam lơ về đạt tam cầm chẳng ông bơ ca phô bẩn lùi nấc nông bà tê ca mà chia à rương lùi nâng cư vi chia bà quát mới đọc quốc nạc bọt lùi bao mà nụ chết chai lùi vì là ồ có bà ta đi kênh bà chia chôn vì chai lùi vì chua chết cho lùi nâng đã tình này rồi chua chết cho lùi nâng tự tình mà nụ đại cho chỗ là có bà ta có chăm bà chá bà thà lùi ca nà đã tình là bà nói là bà nó thao à bà nó thao à cái chăng đó mà mang cái bàn này đối tu sạp chẳng tu sạp cả nó đã dương tinh máu bị thay à đó bây dương dương mà bà bây ngay tôi tha bị thay à bị thao chẳng giang nam mình lối cái bà đưa cái này lối vì chia vốt mùi đặc lột sạp của lối vì chia vốt mục bình lối thôi ai mà nó rút rút lối thôi ai mà nó sắp sắp lối thôi ai mà nó chút chút lối thôi ai mà nó chia chia mua hát mà nhầm lương chẳng nói lại này tôi còn nặng phạt chi chốn còn chưa chết ra phạt lôi nâng khăng na hay lôi nâng sư tháp ban cát lạc đòi sầm ma à chi vô là bỏ cả nặng phạt chi chốn để dù rong trái ban lôi nâng trên phim chi vượt đòi trăm trâu à thế lôi nâng sao tầm lôi ẩm phơ ca phục tí muối lôi chùm nuôi chui đô pra phạt thường nhiên tí pi lôi lụa chiệt tí bay lôi lụa nông lụa rai lụa bệnh lụa bông pi và tê cam chia tạo ai bỏ ra tê kê đàm bay dọc lôi nâng mà có sang ảnh quản lên bệnh tê chiệt có phần tài bóng ôn khơi nhạc lúc hôn sáng đã chạy lùi kê tăng phí nam mà con phẩm buôn rồi cao sở môi đầm bây dụng một con sáng ạc quạt này với tế chiến xu thà hát ấy bà tế cao mà chia dưỡng chấm biệt bầm nôn kê tràn như kìm lấy xu thà lùi hôn sáng lúc hôn sáng dựa lùi nâng tầm ha lùi hôn sáng dựa lùi tầng on á tí muối có ôi thạc chạy kê bầm mán hát sập liên là có dựa lùi co sáng ạc quạt này với tế chiến á dựa tầm tật bắp liên đồ la này ấy à sai sắp liên đồ la nó nghe vì do trái của à mình trái thả bàn thạc rộng bảo vệ đàm bây phương cái ca đàm bây phương ca tục chương kê đàm bây tục chương kê nó mới nói ra đàm bây và to ẩm này bằng đàm bạc thị trường ấy à sai sắp liên đồ la đấy
vì gió cho chạy của mình cây mùa thả nát đây về phương cái ca nghe ọt xì xùm nốt tốt tại số phần xì xùm nốt tốt phần chứ mùi bác à mình cây nát đây là ọt số phần chứ mùi về ọt xì thấy viên miên về thi sạc mùi chứ cầm chai hãy vô à mùi đang chơi cho bác ọt lôi vừa mà đôi ả xì na con ba mà nhỉ về tám kham nhầm chùm số bao cũng phải chọn viết sát tạ có mát ngay môn phít ngay môn nhầm lại ở khám bên bụng bao nhầm việc nhà xa nó cũng riêng nhau như thế này ai có khôn đế có lại ba bọn này ai có khôn đế mình ba thấy mình bạch có lên ai chan mong có viên với nhóm lúc video chẳng qua phát thử với Facebook bọc nhóm lôi bọc nhóm tu sắp bọc nhóm cam tư bọc nhóm cho bạn chơi là nào cả đấy chẳng ai nhóm lúc này ai hiên lúc lúc khôn sáng trên bì tây cam chơi đấy này hiên lúc á chẳng nghe tha sao ta chỉ nói chăm nạ lơ chăm phơi kêu bị chăm tao à chăm phơi kêu chăm mà chắc con đẹp nhóm con đập đáp qua khung mà phải buồn màu buồn mà lúc nhóm à với cái đám là nhóm lúc chăm phải khi mà tay đám chỉ về mà khi nhóm tăng chân chỉ nhập đá là khi mà tay đây cũng vui đấy mà khi nhóm tăng chân bay hôn xa này á khi mà đi thôi thì lúc lâu là khi nhóm đa mọi nhịp làm vì miên ông và xa trả nó chụp cô chụp liên đa mốt la rút sọt của bà già tôi thay nhóm riêng đi riêng thôi ớt đi chăm ớt riêng thôi nhóm nó tài vay đó tìm chọn mình mới lúc con sáng chỉ vượt em mà tạc đi ấy nhóm còn mình chỉ vượt em mà tạc đi ấy à là biết vô lối ẩm bơ ca phục lùi đi vì miền trang sự to bằng nặng á mình trai à đom ốc nhà thả văn trang quả ốc nhà chẩm non cái à đa ra chẩm riêng chẩm non cái đó việc với cái càng như thế con á đạp bay bà mô lùi bì chìa bà rọt á do tổng tốc cơn kê viết đầm bay bà tao ẩm nạch bọn sạc này nó bảo vệ thấy bọn sạc ẩm nạch nó bảo vệ vì mấy em ca đang trên vì ca tành tăng đó sẽ ra dựng thoát trong đó đi sao ta tành tăng đó là sự cái đây khai mạng lọc sự cái đây khai mạng lọc anh ấy biết chắc bất thiết phân không có thể cảm chìa được bảo hiện bác con khơi nha thạc tăng phi từ cô hôn sang được nôm và tên cảm chìa mọt đau xây lùi kê tăng phi năm mà con bộ rơi hạ sả mùi mà con một xong đó mà con một muốn lấy ca từ mùi gió bó có ta của bạn này được tên chết rồi chắc phê bỏ mãn sai sạch nam của lòng con đi xuống thao bật tê dương vì đi chạm ra nó là à bật tê kê đá đó là đó này hơi à bật tê ai đôi than ở rụt thao bật đôi cây phòng cầu mấy tên âu tầng cô đang bị chết ta mơ tê kê đây bị chết ta mơ tê kê đây bật tay với ọt dục nên cầm đất đến khu khoa nông ca với co sang à của bạn này được tên chết đặc bây bỏ ra không dạ chữ ở dùm rồi chú ở dùm rốt tục chị ở ca được bạn là bọn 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 chìm rất mạnh có thể biết có sang ai của bọn này về tên chứ cứ pram sản mà đó rõ bê ca bọn sản không mùi khai muốn mặc hai pram sản mà đó không mùi khai nó cứ như chặt đang thức lâu vậy đạp bay ai và chia bộ rốt rưu có phải chia chốn chứ chết lưu cát đừng nòm rồi bọn cô hôn sai sao thả à lôi được anh sao ta lôi được bọn rốt ấy sao ta lôi vô từng ngon hình dấu tao có sang ai của bọn này về tên chết bàn bọn đi chìm bàn bọn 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 khách kẹp khách cầm cọt khách chặt kèo nhóm chị ở tây tạng này bạc là nó nâng được gì nhóm chân bị cái xuống càng nghe càng nghe chiếc nhóm chụp thôi cái càng nghe bầm ra nó nâng một tí à càng bị chiếc nhóm đa bạc là này kì lâu thứ à mốc khôi ạc rồi thứ à khôi phục mục bây giờ nhóm chân thọt cái video lại ai chạy vô rừng ca bật mòn vậy ai chạy bật thọc bị thả được ngon bọc này bao tổng vớ đứng ngon bọc này được thọc tiếp vì đặt ngon mà đôi thế kì em nói nhầm gì mày dân rì con bay cao nó thả nà mà nụ mà nẹp nẹp bên này thì là ổ cực đó đi con tay rì cho nó thả bị bao dân quật hát sắp với khi mình bán tờ tui vô dùm đây bị cao đi cùng chìa bọn mà đó bê bị chìa bọn dễ chăng đùa là lông đi rồi mà cúc hót nà hãy đặc nòm tê chê tăng bị bạc tay rồi hốt đó đặc nòm tăng bị bây nào rồi đó ở đây đặc nòm tăng bị toàn sau miên dôn cho sọc hốt đó miên dôn cho sọc đặc nòm tăng bị nông nào rồi hốt đó đáng hai cả đặc nòm bọc quật đang ăn hơi xong thì bọc quật có bằng tay sao là ạp kiếp là biết bay phục là lùi nên sao ta dương tục trăm ca tiết tục có mình trên đây đọa chơi mình khá đang việc khóa nà nà đang ngon được một tay cảm chịu việc khóa nà rư bay chỉ do ạp và nung đặt đa là đa là một quả đa đá bao phố đặt chơi đấy nhà xong lòng chú là ngay ạp chơi đấy nhây xong rồi sao ạp chơi đấy mà chơi chân cho ạp đa là đa là một cái càng như đừng ngon một tay chịu kê đi con bàn chạp kê kê nhây bàn chạp kê khmer nó đang lại na đi dây bánh hà rừng lô khôn sang cứ tạm chia chạp tạm chạp cho à lâu nay lô khôn sang có phụ tạp bằng hai bên phía tầm lại thao tiên bằng hôm nay nhá
ខ្ញុំមិនបន្ទោសអាប់ប្រទេសខ្លួនឯងទៅសើប្រទេសគេមិនបន្ទោសអាប់នយោបាយរំក្រៃខ្លួនឯងទៅសើនយោបាយរំក្រៃអត់ទេអានេះនិយាយការពិតនិយាយត្រង់ទៀតឃើញអត់និយាយអត់ខ្លះខ្លះតែអត់មានមកធ្វើឯណាគាត់នៅរឿងការសំដែងលោកឯងតាមការពិតសាងបាបកម្មចឹងបាទដៃលោកហ៊ុនសែនប្រឡាក់សុនតតាឈាមអានេះគេជឿទៅពួកអាចារ្យពួកមនេះបាទអានេះសុនតាវាជាអាចារ្យពួកមនេះចាស់ហើយបាទថា ដែលបាយវាតំណាយបោះវាវាយកអាលុយសំណុកសុខបានມັນបាច់ជិះចឹងប្រទេសកម្មជាពាក់លុយគេរាប់1,000,000,000ដុល្លារទេអានណាដែលរស់សងសួរថាតកោហ៊ុនសែនជានេះរស់សងហ៎ពលរដ្ឋមានអីសងគេហ៊ុនសែនកាត់ដីបាត់អានោះវាចឹងឃើញអត់លុយគេច្រើនទៀតជិះដូចជានេះជាអង្ការច្រើនជិះពីអង្ការមួយទៅសងអង្ការមួយជិះពីអង្ការមួយសងអង្ការមួយយូរយូរពាក់ច្រើនប៉ុណ្ណោះអានដល់ពេលអត់អីសងចឹងទៅរត់គេខ្លួនបាត់ មានដីស្រែគេរៀបអូបាត់បាត់អង្ការយ៉ាងណាមិញហ៊ុនសែនដឹកសៃលួយបរទេសគេពលរដ្ឋរលួយម្បានចាប់គ្នាគៀបសង្កត់ពីជីវរដ្ឋយកពលរដ្ឋឯដាក់គុកអត់លុយសងគេកាត់ដីនេះកោះត្រូវតែចេះស្ទឹងត្រែងដូចគេឲ្យបរទេសគេអានឹងវាចេះបាទហើយសួរថាវាដឹកនាំនឹងរីចម្រើនទេវាដឹកនាំទៅមុខឬថយក្រោយដឹកនាំរីចម្រើនឬក៏វារវាយ អង្គពូចាណាគាត់ណាវារីកចម្រើនឬក៏វារលៀងហ៎ធ្វើដល់ម៉ែអូខេតែដឹកនាំមិនចេះគ្រប់គ្រងមើលកូនចេះណាឯកូនខ្លួនឯងហួសនៅកណ្ដោចដាយកណ្ដោចហាត់កោហាព្រៀងហាក្រោបើជាអាកូនគេនឹងខំប្រឹងប្រព័ន្ធថោកទៀតទេទៅធប់ធ្ងន់ផ្លាយយកគេធ្វើម៉ែដោយម៉ែខ្លួនឯណាហ៊ុនសែនត្រូវយកជីវរដ្ឋខ្លួនឯងបើមានល្អត្រឹមត្រូវអត់មានយកជាសះបោះគេមកដាក់ទេវាមិនមែនជារឿងការល្អមិនមែនជាការរីចម្រើននៅក្នុងប្រទេសវារីចម្
cho bàn tay hôn san anh chỉ là cục con này và tay chết lúc hôn san anh cho đau nhạc ai gì à rồi anh cho mẹ đang à anh cho nhạc ai đang biết chết anh em biết chết từ chú tôm lại na cứ vừa liền nè tôm lại na ngựa đam chơi lại nè tôm lại na ở đây mày lại nè anh biết chẳng anh biết đã khi ông dạy cá bất khăn nhau mấy khăn anh chơi vô đường cá bất mọi dạy prasa thì là nè và thao làm lại này để vô làm tay bọc này cái chiếc cá bất bao nhiêu dạy chẳng mày anh quên sao là cô đã sao về liền đây và khát được luôn